diálogu komunitáriu ho tema Prezidente Ramos Horta ho Povu. Oradór prinsipál maka Prezidente da Repúblika José Ramos Horta. Iha diálogu komunitáriu ne'e, Xefe Estadu Ramos Horta sei aprezenta nia perspetiva kona-ba dezenvolvimentu nasionál, no rona mós preokupasaun husi autoridade munisipál no komunidade sira. Inisiativa hala'o eventu ne'e nu'udar programa ida husi Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatol IP, hakbesik ba iha povu nia leet. Atividade ne'e organiza husi Tatol IP, servisu hamutuk ho Administradór Postu Administrativu Maubisse, no hetan apoiu husi Alcofood Company no East Timor Trading Group. Programa ne'e sei hala'o iha Pousada Maubisse, segunda-feira, loron 13 fulan Outubru, tinan 2025. Sei hahú iha tuku 2 to'o tuku 4 ho balun. No sei transmite direta liuhusi plataforma Facebook no YouTube Tatol IP. Akompaña programa talk show ho tema Hakbesik iha Povu nia Leet. Ho fontes prinsipál mak hanesan Prezidente Autoridade Aileu, Ainaro, Covalima no Manufahi. Iha programa Hakbesik ne'e, autoridade munisipál sira sei aprezenta nia perspetiva kona-ba preparativu ba implementasaun polítika desentralizasaun administrativu no podér lokál. Inisiativa hala'o eventu ne'e nu'udar programa ida husi Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatol IP, atu hakbesik an ba povu hodi kobre dezafiu no oportunidade sira ba implementasaun podér lokál. Atividade ne'e organiza husi Tatol IP, servisu hamutuk ho Administradór Postu Administrativu Maubisse, no hetan apoiu husi Aquafood Company no East Timor Trading Group. Programa ne'e sei hala'o iha Pousada Maubisse, segunda-feira, iha loron 13 fulan Outubru, tinan 2025. Sei hahú iha tuku 9 to'o tuku 12 meiudia, no sei transmite direta liuhusi plataforma Facebook no YouTube Tatol IP. Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli ninian ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa Festival Fronteira ba tinan 2025 iha munisípiu Covalima. I programa ida-ne'e objetivu prinsipál mak oinsá atu hametin di'ak liután relasaun entre populasaun Dili komunidade sira ne'ebé hela iha fronteirisa, nune'e governu liuhusi MJDAC nune'e mós SEAK liuliu Sentru Nasionál Chega organiza atividade ida-ne'e iha Covalima, hodi halibur lia-na'in munisípiu 13, tantu ita-nia maluk sira ne'ebé iha parte NTT ninian, halibur hamutuk hodi ko'alia kona-ba oinsá hametin relasaun ida ne'ebé ke di'ak, rekonsilia malu hodi moris dame pás iha área fronteira ninian. Tanba ne'e daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Padre Jovito do Rego sei hato'o nia perspetiva kona-ba importánsia husi atividade ida-ne'e ba komunidade. Di'ak, obrigadu. SENSE hanesan instituisaun ida ne'ebé estabelese atu implementa relatóriu finál CAVR ho CVA ninian. Ne'ebé buka nafatin meiu oinsá maka bele hametin prosesu rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ne'e prosesu ida ne'ebé nunka remata. Nia la'o nafatin, dala ruma la'o, buka mekanizmu oioin. Dala tolu ona mak hala'o festivál ida-ne'e, Maliana, Oekusi, no agora iha Covalima. Atu haree oinsá maka ita bele estabelese mekanizmu sira ne'ebé di'ak, ema hotu bele simu, liuliu ninia kontestu. Tanba desta vez mai iha ne'e Festival Fronteira ne'e hakarak atu haree dehan oinsá mak hametin rekonsiliasaun ne'e liuhusi kultura. Entaun timoroan sira, ita dehan katak ita fahe ba munisípiu tolu, horisehik ita haree katak lia-na'in sira husi munisípiu ida-idak mai iha ne'e hato'o sira ninian paresér, oinsá sira rezolve problema sosiál, polítika, ekonómika iha sira ninia komunidade rasik, oinsá mak sira hanesan ema ne'ebé iha autoridade tradisionál ne'e bele asume responsabilidade atu hamate konflitu hirak ne'e. Ne'ebé horisehik buka hatene ida-ne'e, i ohin sei buka nafatin hatene buat ida-ne'e, mekanizmu ida ne'ebé mak di'ak liu. Ita dehan katak festivál ida-ne'e ho ninia finalidade hakarak atu rekolla buat ne'ebé ita dehan la'ós ita bá adopta de'it rekonsiliasaun sira ne'ebé komisaun sira boboot halo iha mundu tomak tiha ona ne'e, ema seluk ninian, maibé buat ida ne'ebé ita dehan iha kontestu Timor ninian, ho problema Timor ninian, istória Timor ninian, ninia kultura, ninia sentimentu, buat sira-ne'e hotu ita halo, atu ita haree dehan katak rekonsiliasaun ne'e sai buat ida ne'ebé ita-nian, ita ninia, ita hotu haka'as an, tanba ne'e mak envolve ita-nia maluk sira iha ne'e, sira ne'ebé iha sorin balu. La'ós atu bá nega, dala ruma ema mak hanoin nega, oh, buka rekonsiliasaun atu bá lori fali ita-nia maluk sira husi sorin balu mai, ne'e la'ós ida. Nega. Atu hatete dehan katak sira bele moris iha ne'ebá, ita moris iha ne'e, ita bá mai ne'e, la iha tan problema ida ne'ebé uluk ita dehan katak 99 ba kotuk ne'e mosu tanba polítika ninia halo, bá beur tiha ita-nia relasaun sira ne'e la'o la loos. Ne'ebé agora ne'e ita buka, atu ita buka haka'as an atu dehan katak buat ida, iha rekonsiliasaun ne'e buat ida perdaun ne'e mós importante, ita presiza fó, ita perdua malu. Ita hotu-hotu tenke rekoñese katak ita sala-na'in hotu, ita hotu-hotu halo sala hotu, ita kontribui hotu ba prosesu ida-ne'e. Katak to'o tempu ona atu ita hotu-hotu ne'e rekoñese katak la iha tan ona inimigu ida iha moris ida-ne'e, ne'e. To'o ukun rasik an ida-ne'e mai ne'e, ne'e deve hotu ba ema sira ne'ebé ita bolu hanesan dehan ne'e, ita fó naran predikadu arbiru de'it, ne'e ka. Predikadu ida ne'ebé agora ne'e, ne'e grupu de traballu ida hamutuk ho SENSE ne'e, grupu juvenil sira uluk be envolve iha rezisténsia ne'e, ne'e. Hotu-hotu mai hamutuk ne'e, ita hamoos tiha buat sira liafuan milísia, liafuan otonomia, liafuan Prokem, liafuan saida, saida aat sira ne'ebé ita dehan istória ida-ne'e husik mai ne'e. Hahú husi liafuan sira ne'e, ne'e katak ita-nia sentimentu ida ne'ebé lori hela todan istória ninian iha ita-nia fuan, ita-nia laran, to'o dala ruma ita muta sai liafuan sira-ne'e ita la hatene tuir. Entaun, iha ne'e mak ita buka mekanizmu ida oinsá mak ita atu evita buat sira-ne'e atu hakiak relasaun di'ak, ita bá mai ne'e livre de'it, ita sai ema livre. Ukun rasik an tenke sai ema livre. Karik, ita hatene katak festivál ba datoluk ne'e diferente ho Oekusi ne'e mós Maliana. Ita hatene katak iha festivál ne'ebé iha Covalima, liuliu iha atividade horisehik, kuaze mobiliza lia-na'in husi munisípiu 13, inklui nune'e mós RAEOA, mai hato'o sira-nia tradisaun no kultura oinsá, liuliu liga ho Na'i Habiti Boot. Karik ida-ne'e, saida bele halo materializa para ba futuru bele halo sinkronizasaun ho justisa formál ne'ebé ke iha? Di'ak, CAVR desde kedas ninia inísiu mai ne'e, CAVR ninia rekomendasaun ida mak ne'e, katak atu institusionaliza tiha lei kostumeira. Katak lei sira be toman, lisan ninian, kultura ninian ne'ebé mak hala'o, ne'e bolu lei kostumeira, lei ne'ebé seidauk, ne'e mak be ema uza tiha ona iha sosiedade nia laran, tuir tanba estrutura bázika be Timor ninian fetsa umane ne'e. Iha ne'ebá ne'e, iha ninia rituál atu hala'o buat sira-ne'e, iha ninia norma, iha ninia maneira oinsá mak bá, ema bá, ida-ne'e fetsa sira lori saida, man-foun, umane sira lori saida, buat ida-ne'e, ne'e estabelesidu tiha ona iha ne'ebá, maske la hakerek. Mas ema hotu-hotu ne'ebá sente katak nia fetsa ida, nia mai nia hatene saida mak nia tenke halo, mas umane ida saida mak nia tenke halo. I dala ruma kria injustisa balu tanba sasán sira be sira barter troka mak ne'e ne'e la kondiz, la kompativel ho ida-ne'e. Entaun, ne'e mak halo kekecewa malu, mas ema nunka hakotu relasaun ida-ne'e, tan de'it sasán ne'ebé fó bá mai. Entaun, ida-ne'e ne'e, uza mekanizmu ida-ne'e ne'e katak ita dala barak uza tebetebes, rekorre liu ba mekanizmu legál, ida konvensionál ne'e, lei konvensionál, lei pozitiva ida ne'ebé tenke buka evidénsia, tenke ida-ne'e, tenke ida-ne'ebá ne'ebé prosesu sira barak la'o hela iha tribunál sira-ne'e la rezolve, tanba evidénsia la iha, dala ruma ema dadu kleur liu tiha prazu ida ne'ebé ema dadu ona mós ida-ne'e kazu la rezolve. Entaun, i buat sira-ne'e hotu ita haree dehan katak ita buka mekanizmu tradisionál ida ne'ebé ita dehan katak saida ne'e bele efetivu liu, efikás liu atu rezolve problema sosiál sira barak ne'ebé la'ós krime. Ne'ebé lei kaer, iha ne'e ita ukun rasik an ona tenke moris iha lei nia okos, ita labele sama lei ne'e ba rai. Lei ne'e funsiona nafatin, maibé ita dehan mekanizmu alternativa sira ne'ebé bele rezolve problema sosiál sira barak tebetebes ke la presiza lori malu to'o iha tribunál. I ha'u hanoin katak lia-na'in sira horisehik ne'e iha sira ninia konseitu ida katak lia ne'e kuandu bá rezolve iha biti boot, Na'i Habiti Boot ne'e, buat ne'e solusaun ne'e lalais liu, buat hotu-hotu lalais liu, i ema ida-idak bá livre tiha ona, depois de fó sala malu tiha ona, hotu bá ona, ema la'o de'it malu tiha ona. Dala ruma bá hein iha ne'ebá ne'e, entaun, kuandu lei buat ne'e lori ona bá kesar ona iha tribunál, kuandu buat prosesu ne'e hala'o ona, i ema ne'e luli malu, dook malu aat liután. Ne'e ka ema dook malu aat liu bainhira mak to'o ida seluk manán, ida seluk lakon, buat ida-ne'e ne'e halo ema haketak. Entaun, ita haree ba dehan katak iha Timor, iha mekanizmu sira tradisionál ne'ebé bele fasilita di'ak liu ema Timor nia moris. I ema ta'uk liu lei ida be uma lisan ninian ne'e duké, lisan ninian ne'e duké, lei ta'uk ida be lei ida ne'ebá. Ba dadu ba, to'o bá han gratis de'it, to'o bá hadeer han gratis iha kadeia. Sira dehan, kalau terus mak ida be labele sai ba liur tanba hemu uru laran hela de'it. Maibé han hemu lalika preokupa ida. Agora, ita dehan katak, ita lakohi atu dehan ne'e, maibé buat ne'ebé krime, ne'e krime nafatin. Ita-nia maluk sira ne'ebé iha sorin mós aseita buat ida-ne'e. Katak krime, buat ne'ebé halo, halo ne'e. Sira ne'ebé sala, sira prontu atu mai, sira prontu atu hatán iha ne'e tribunál ida-ne'e. Agora katak, maibé la'ós buat hotu-hotu ne'e tenke bá tribunál. Tanba dala barak ne'e liafuan aat ida mak sai, baku malu ida, hadau malu sasán, apodera ema nia sasán, bá halo aat, estraga ema nia sasán. Buat sira-ne'e bele rezolve hela iha biti boot. Tanba sá maka ita tenke budu hotu buat sira-ne'e, ita konsidera hotu ne'e, lori hotu ba tribunál. Iha ne'e tribunál la iha posibilidade atu rezolve kazu sira. Husi uluk servisu iha CAVR mai to'o iha ne'e ne'e, buat kazu barak ne'ebé ami hatama hela ba iha Ministériu Públiku ne'ebé kazu sira-ne'e to'o oras ne'e la hetan rezolusaun ida. Husi atividade ne'e, husi SEGA nia hanoin para oinsá atu bele lei kostumeira ka justisa tradisionál ne'e bele hamoris fali hodi sinkroniza ho justisa formál ne'ebé. Ami hein katak governu bele see tilun, Estadu see tilun ba iha ema ninia enkontru sira hanesan ne'e, familiár, bele rezolve buat sira-ne'e. Atu institusionaliza ona. to'o ona tempu atu institusionaliza mekanizmu lei kostumeira ne'e hanesan mekanizmu alternativa ida atu rezolve problema sosiál sira i katak tenke foti. Ne'ebé la to'o hili de'it lia-na'in ida ba halo parte iha Konsellu Suku. Maibé nia tenke hanesan instituisaun ida ne'ebé hela iha munisípiu, ne'e, nivel munisípiu nian, nivel postu administrativu ninian, nivel suku ninian, atu nune'e bele rezolve problema. Problema sira ba iha suku labele ba ida leten ne'e, ba, ita katak instánsia sira iha ne'ebá ne'e, maibé tenke hetan legalizasaun husi Parlamentu Nasionál atu promulga buat ida-ne'e, ne'e, prezidente tenke promulga buat ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak atu bele tulun ema Timor barak, ida-idak tuir ninia kultura, estabelese buat ida-ne'e iha munisípiu sira hotu-hotu ne'e, atu nune'e fó autoridade ba prezidente munisípiu sira, atu nune'e estabelese buat ida-ne'e ne'e, i Parlamentu ha'u hanoin katak tempu to'o ona mós atu estabelese Parlamentu be munisipál, buat sira-ne'e hotu ne'e, atu sira rasik tau matan ba buat ida-ne'e ne'e, i bele haree dehan katak ne'e fasilita liu, tulun liu, hamenus liu problema sosiál, krime sira, ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé akontese, violasaun direitus umanus sira ne'ebé akontese, família, buat sira ne'ebé bikan-hanorin tuku malu ema be ne'e ka, violénsia doméstika ka buat sira ne'e lalika sai problema, isu sira ne'ebé lori ba to'o iha tribunál, hakiak diskrepánsia, hakiak instabilidade iha sosiedade nia laran ne'e. Ne'ebé iha mekanizmu ida ne'ebé ita dehan katak bele tulun ema di'ak liu, atu estabelese relasaun, atu se relasaun ne'e kotu tanba hahalok ida ka liafuan ida ka tanba atitude komportamentu ida, bele rezolve de'it iha biti boot ida-ne'e i prontu, fó sala malu, buat hotu-hotu rezolve. Lalika. Obrigadu. Nada. Obrigadu. Ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak entrevista ho Padre Jovito do Rego, liuliu ho nia hanoin kona-ba Festivál Fronteira ba tinan 2025 ne'ebé realiza iha Suai, munisípiu Covalima ninian. Maluk haree-na'in Tatoli ninian hakarak atualiza nafatin katak programa ida-ne'e governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, ne'e mós Sentru Nasionál Chega, realiza hodi halibur lia-na'in sira husi munisípiu hotu-hotu, oinsá mak hato'o sira-nia hanoin kona-ba oinsá hala'o ka rezolve problema tuir mekanizmu justisa tradisionál ninian liuliu Nahe Biti Boot. Tanba ne'e maluk sira, ami sei nafatin atualiza ba ita-boot sira liuliu ho entidade sira ne'ebé sei hato'o sira-nia hanoin kona-ba realizasaun ba atividade liuliu Festivál Fronteira tinan 2025. Maluk Tatoli nian iha territóriu nasionál ne'e mós iha diáspora hakarak atualiza nafatin katak Festivál Fronteira tinan 2025 iha Covalima, governu liuhusi MJDAK, SEAK ne'e mós Sentru Nasionál Chega nafatin organiza hodi halibur maluk sira ne'ebé iha fronteira, liuliu sira ne'ebé iha Nusa Tenggara Timur, mai partisipa iha fatin ida-ne'e, hodi troka hanoin ba malu, liuliu liga ho kultura no tradisaun ne'ebé rai ida iha. Tanba ne'e, atu hatene di'ak liután kona-ba perspetiva husi sosiedade sivíl, liuliu liga ho forsadamente ne'ebé iha konflitu durante tempu naruk nia laran halo maluk balu tenke sesaan husi fatin hirak ne'e. Tanba liuhusi atividade sira-ne'e bele halibur hodi fó hanoin ba malu oinsá bele rekonsilia malu hodi moris iha pás no dame nia laran. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután daudaun ne'e iha ha'u-nia sorin husi sosiedade sivíl, Azar, Señór Inocêncio Xavier. Señór, bele esplika uitoan oinsá perspetiva sosiedade sivíl liga ho atividade Festivál Fronteira iha Covalima ne'e rasik? Primeiru, festivál ida-ne'e ba dala tolu. Ita sura husi Bobonaro, depois ba Oekusi, hasai deklarasaun pás Oekusi, Ambeno. Depois tinan ida-ne'e lori fila fali mai iha Suai. Tanba Suai, Festivál Fronteira tanba munisípiu tolu ita konsidera nu'udar direta, ligasaun direta ho fronteira entre Timor-Leste no Timor Oeste. Situasaun ne'e tinan 20 ona liu, ita presiza duni haree fila fali naksalak sira durante tempu naruk ne'ebé entre timoroan, timoroan sira halo ba malu. Para além de ne'e, ema seluk mós halo ba ita. Hanesan timoroan, ita tenke haree ba oin, oinsá maka bele haree kestaun ki'ik sira ne'ebé liga ho ita-nia valores tradisionais, tanba iha kontestu ida-ne'e kan ita ko'alia kona-ba hametin rekonsiliasaun husi dalan kultura. Entaun ita buka took forma sira antes lei pozitivu ne'e, ita haree took lei kultura sira ne'ebé, lei tradisionál sira ne'ebé mak fó biban ba timoroan sira, liuliu uma-lisan sira, dato sira, uma-lisan maun-alin sira, oinsá atu bele halo servisu ruma atu ajuda Estadu, pós be Estadu iha pós-modernu ne'e, oinsá bele haree mós valores tradisionais sira bele ajuda rezolve problema ita-nian. Ita hatene katak sosiedade sivíl, justisa tradisionál ne'ebé ita hanesan horisehik aprezenta husi lia-na'in sira, liuliu Nahe Viti Boot oinsá bele rezolusaun konflitu, rezolve problema sira. Karik husi sosiedade sivíl ne'e haree ba ida-ne'e, presiza ka lae lei kostumeiriu presiza harmoniza ho lei justisa formál ne'ebé iha, nune'e bele fó justisa liuliu iha área rurais sira ne'ebé iha. Klaru katak ita-nia Konstituisaun Repúblika ne'e rekoñese ita-nia lisan no normas ne'e nu'udar identidade Timor nian. Entaun iha ne'e, ministériu sira ne'ebé mak iha kompeténsia oinsá atu bele interpreta Konstituisaun ne'e iha forma lei kostumeiru. Tanba Timor-Leste maioria parte husi be ema hotu-hotu ne'ebé fiar ba kultura. Ema bele hasai S2, S3, maibé nafatin obedese ba normas tradisionais ne'ebé mak beiala sira husik hela. Tanba uma-lisan ne'e nu'udar parte ida, nu'udar unidade ida iha komunidade ida, iha família ida. Entaun valores respeitu malu ne'e akontese uma-lisan. Valores atu asegura bens ba uma-lisan nian ne'e husi uma-lisan sira, sira fahe kompeténsia, sira distribui rikusoin sira parte ba uma-lisan, oinsá atu rezolve problema ho rezolusaun sira ne'ebé mak matenek lokál sira ne'ebé mak katuas sira iha. Ho koñesimentu naturál ne'ebé ke sira iha, ajuda tebes oinsá atu halo, fó solusaun ba problema sira iha ita-nia rain antes pós-modernu, Estadu modernu. Entaun iha Estadu Timor-Leste presiza opta valores sira pozitivu, oinsá mak atu bele kontribui ba rezolve problema nasionál. Ita hatene katak AJAR nia servisu prinsipál de'it mós oinsá buka ema sira ne'ebé durante tempu naruk nia laran lakon to'o la hetan. Karik liuhusi festivál kultura, tanba kultura mós bele iha ligasaun ba malu. Por ezemplu, ita iha ne'e fronteira iha entre NTT ho mai Timor-Leste. Karik husi atividade ida-ne'e bele, liuhusi kultura mós bele rekorre katak ema bele buka família hirak ne'ebé uluk lakon. Ya, asuntu ema lakon forsadu ne'e, tuir ita-nia relatóriu CAVR, ke chega ne'e 4500 labarik ne'ebé lakon durante 74 to'o outubru 99. Iha mandatu grupu traballu ba ema lakon ne'e, ita iha matadalan ida mak oinsá atu haree labarik sira-ne'e ema foti ho forsadamente iha períodu konflitus, ne'ebé la baze ba karta de adosaun de koñesimentu sira. Ida-ne'e maka working group ne'e halo servisu ka ekipa traballu ne'ebé ita estabelese iha 2000, formalidade ne'e ita harii iha 2003, maibé 13, deskulpa, maibé 2009, organizasaun ativista sira, ha'u halo tiha ona reúne iha 2009. Antes Estadu book an, i to'o ohin loron mós rekomendasaun husi CAVR no Chega no mós KVA nia relatóriu, CVA nia relatóriu ne'e, Estadu seidauk adota. Estadu seidauk adota ho mekanizmu ba estabelese komisaun ba buka ema lakon. Entaun ha'u atu hatete ba kolega sira, ha'u ho kolega lubuk ida servisu besik ona dékada rua liu, dékada ida liu. Ita foin lori cento e tal labarik lakon hasoru sira-nia família. Iha situasaun ne'e, harahun tiha sira-nia valores kulturais, tanba sira muda sira-nia kultura ba tanba relijiaun, sira-nia lakon sira-nia identidade. Entaun ho dalan kultura, interkámbiu kultura ne'e, la'ós de'it iha nivel insan rua nian, mas ne'e nivel Estadu. Ha'u ne'e Ministru Estranjeiru, no mós Ministériu da Edukasaun, no ministériu xave sira atu buka entende didi'ak iha rekomendasaun, relatóriu Xavier, no mós relatóriu CVA, ne'ebé lideradu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru. Durante tempu, iha relatóriu rua, relatóriu CVA 2005, 2008 ne'e relatóriu bilaterál ida mak ita bolu CTF, Commission Friend and Truth, CVA, Komisaun Verdade e Amizade. Entaun rekomendasaun sira-ne'e oinsá mak Estadu rua hola pozisaun ida hodi bele estabelese instituisaun sira tuirmai. Iha Timor-Leste, ita koñese ho CNC, ho Dekretu-Lei númeru 46, 48 2016, maibé Indonézia até prezente seidauk harii instituisaun ida ba buka ema lakon. Tanba ne'e mak ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e, ho Fórum Perjuangan Timor Timur, liuliu ho señór Félix nia lideransa, kolega ekipa joven sira mai, bele halo mós advokasia ba sira-nia governu Indonézia atu estabelese mós komisaun ba buka ema lakon. Ka instituisaun ida ne'ebé hanesan CNC iha Timor. Tanba durante ne'e CNC halo servisu barak, só ke ami servisu besik liu ho Komnas HAM Indonézia. Maibé iha akordus bilaterais ne'ebé mak ami iha ho CNC, working group ho Komnas HAM ne'e la iha. Tanba kolega sira ne'ebé mak servisu CNC ne'e tanba uluk ativista, ami iha ligasaun emosionál de'it. Institusionalmente ami la iha. Ora, Provedoria dos Direitos Humanos Timor-Leste mak iha nota entendimentu ida ho Komnas HAM, maibé la'ós ba asuntu ema lakon, ne'e ba asuntu kapasitasaun. Ida-ne'e mak ami hanoin ba instituisaun sira hanesan ne'e tenke haree didi'ak, oinsá ba oin, ita iha tinan 20 liu ona, ita restaura ita-nia independénsia, 99, tesik mai, ita iha traballu barak ita presiza hadi'a. I situasaun sira rekonsiliasaun di'ak ne'e nu'udar kontribuisaun ba dame iha fronteira. Jestaun konflitus iha fronteira, ita la jere de'it ita-nia problema nasionál. Ita mós jere problema sira seluk iha fronteira, liñas fronteiras. Dezempregu sei aas iha Atambua, iha Cooper, ne'e kontribui mós ba tranzasaun ilegál iha ita-nia border. Se ita-nian sa'e mós ne'e kontribui hotu. Entaun ameasa saida? Ameasa ba ita-nia soberania, ita-nia estabilidade, dezenvolvimentu ekonomia, bele afeta ba relasaun diplomasia entre rai rua nian. Entaun, hanesan sosiedade sivíl, ami nafatin servisu ho modalidade voluntáriu. Ami tinan 13 liu ona. Ami servisu ba asuntu ema lakon ne'e ho voluntariamente, sem salário, sem condições. Iha duni osan ne'ebé mak mai husi Ministériu da Solidariedade Sosiál no CNC ne'e orsamentu ne'e direta ba vítima sira. Osan ne'e investimentu ba trata sira pasaporte, lori sira aluga kareta ne'e lori ba ne'e. Mas la'ós saláriu ba staff sira ne'ebé mak durante servisu iha ne'e, working group ne'e, husi CVTL, ICRC, ACBIT, Asaun HAK, Asaun Vítima, AJAR, ho tan organizasaun sira seluk tan ne'ebé mak servisu durante tempu, inklui Casa Civil da Presidência da República, ne'ebé mak iha, maibé ne'e la osan sira ne'ebé mak iha ne'e tau de'it ba atividades iha Puncak ne'e. Mas ba atividades buka ne'e, ne'e, ba salárius ba funsionáriu sira, ba ema sira servisu durante ne'e, ha'u bele dehan durante 13 anos, ami servisu ba asuntu ema lakon sem saláriu. Será que funsionáriu Estadu sira bele halo ida-ne'e? Ita reflete. Tanba asuntu ida-ne'e ita servisu ba asuntu umanidade, ita iha maun-alin barak lakon. Tanba labarik sira ne'ebé ami reúne, sira-nia rate ema halo tiha ona, ema halo tiha fecha umana ona. Por ezemplu, iha Viqueque, iha Maubisse, iha Ainaro, iha Bobonaro, ema halo rate, ema selu ona umane, sira fila tenke obriga labarik lakon ne'e atu selu fali sira-nia osan fecha sira fó ona. Mas será que sira mak sala? Estadu mak tenke providensia direitu sira. Tau direitu ba lia-loos, ne'e nu'udar direitu konstitusionál, no ita mós husu hela Estadu Timor-Leste atu ratifika konvensoens internasionál ba ema lakon forsadu. Inklui Indonézia, ne'e tanba ne'e através de ida-ne'e, ami husu mós ba Fórum Komunikasi Pejuang Timor Timur ne'ebé mak reprezenta ne'e, atu bele ko'alia mós ho sira-nia governu. Governu Indonézia atu estabelese mós sira-ne'e. Ne'e nu'udar instrumentu internasionál ida ne'ebé bele ajuda rezolve ita-nia problema entre Indonézia no Timor-Leste. Ida-ne'e. Ha'u hanoin di'ak liu, ba oin maka Indonézia tenke iha komisaun ida hanesan CNC ba futuru. Liu para atu bele follow up. Por ezemplu, ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak hela iha Atambua husi tesik ba, ne'e rekomendasaun CVA ne'e katak ne'e responsabilidade Estadu Indonézia nian. Se sira lakon sira-nia uma, sira lakon sira-nia servisu, sé mak fó, ne'e Estadu Indonézia mak tenke fó. Sira labele husu mai Estadu Timor-Leste, ne'e tuir prinsípiu ida-ne'e. Buat ne'ebé mak ami la'o enkontru sira, to'o ohin loron sira marjinalizadu. Ha'u halo peskiza hamutuk ho kolega sira iha Silawan iha 2019, to'o Tuapukan Kupang. Haree kondisaun moris ita-nia maluk timoroan sira ne'ebá. Sira la iha servisu, sira buru tani, sira servisu ba ema nia to'os, atu bele hetan de'it buat ruma, sira-nia futuru la klaru, sira la iha rai, sira la iha garantia ba sira-nia moris. Entaun Estadu Indonézia tenke providénsia. Ne'e tanba opsaun polítika, Estadu Indonézia tenke proteje sira, nu'udar sidadaun Indonézia. Klaru katak, naturalmente, sira moris iha Timor, maibé de facto, ka de jure ne'e, sira sidadaun Indonézia. Sé mak bele halo ida-ne'e, Estadu Indonézia. Tanba ne'e ita husu atu Estadu Indonézia bele asegura timoroan sira ne'ebé hela iha Atambua, husi Silaban to'o ne'ebá ne'e, ema barak tebetebes. Ema barak tebetebes. Ne'ebé aproveita oportunidade ho interkámbiu kulturál ne'e, hanesan sosiedade sivíl, ami dudu Estadu rua, atu proteje sidadaun sira-nia direitu. Sira bá tanba opsaun polítika, husi opsaun polítika ne'e, sira tenke, sé mak bele hakonu fali direitu ida-ne'e, ne'e Estadu sira. Entaun Indonézia iha responsabilidade, Timor-Leste iha responsabilidade. Tanba ne'e mak iha Timor-Leste ita iha CNC, atu tau matan ba sobrevivente sira. Sé nia erói karik ne'e ba iha Sekretáriu Estadu ida Veteranus nian ne'e, antigos combatentes ne'e. Bolsa de estudu ne'e ba iha FDCA ho Ministériu Sosiál. Indonézia mós tenke halo ida-ne'e. Mas durante tempu ha'u servisu ho kolega sira sosiedade sivíl Indonézia, sira seidauk hetan tratamentu ida ne'ebé mak hanesan. Hanesan ne'ebé mak hanesan. Entaun, ita avansadu liu, se ita kompara husi rekomendasaun rua, liuliu husi komisaun, relatóriu CVA ne'e, ita avansadu liu kompara ho Indonézia. Deltan, obrigadu ba ita-nia disponibilidade. Deltan, obrigadu. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, i ami mós hakarak atualiza eventu ida-ne'e partisipa mós husi maluk sira husi parte NTT ninian, liuliu kabupaten ka munisípiu sira ne'ebé besik iha fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Tanba ne'e atu hatene di'ak liután kona-ba perspetiva husi partisipantes husi Nusa Tenggara Timur Indonézia ninian, tuirmai ami sei entrevista ho reprezentante partisipante husi Baris Muda ka FKPTT, Señór Celino Fontes. Loron di'ak, señór. Loron di'ak. Bele esplika uitoan, oinsá partisipasaun ita-nian mai iha eventu Festival Fronteira ba tinan 2025 iha munisípiu Covalima ne'e? Di'ak, ha'u sente kontente tebetebes tanba iha eventu ida maka konvida ami husi Indonézia mai para atu bele marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ha'u ho kolega joven sira husi Kupang, Atambua, Malaka ho Kefa ho Soe, ne'ebé ami sei halo enkontru iha ne'e ho maluk sira joven Timor iha ne'e, sei to'o domingu mak foin bele fila. Saida mak ita-boot sira sei aprezenta ka diskute enkontru ho iha ne'e liga ho festival kultura liuliu interkámbiu kulturál ba ita-boot sira iha NTT no mós maluk sira ne'ebé iha Timor-Leste? Ami na'in hira mai iha tema ne'ebé ke foti iha Festival Fronteira ne'e katak atu hametin rekonsiliasaun. Ne'ebé husi Atambua ho Kupang ho maluk sira seluk-seluk husi distritu seluk-seluk iha Timor Osidentál mai para atu hakarak hatene ho hakarak hasoru malu ho ita-nia maun-alin sira iha ne'e para bele ko'alia kona-ba rekonsiliasaun, ho bele fó ideia di'ak ida, kira-kira rekonsiliasaun ne'e ba oin ne'e atu oinsá. Mas husi Festival Fronteira mak halo dala tolu ona, primeiru iha Maliana, tuirmai iha Oekusi ho agora daudaun halo iha be, iha Suai, ha'u haree hanesan Festival Fronteira ho ninian be tema ne'ebé ke dehan katak atu halo promove rekonsiliasaun ne'e mulai mengerucut. Artinya bahwa promove rekonsiliasaun ne'e sei liuhusi kultura. Jadi ami hotu-hotu sente kontente, ami hakarak para se aban-bainrua festival ida-ne'e atau kegiatan ida-ne'e la'o terus ba oin, ya, ami hakarak sei partisipa nafatin iha eventu ida-ne'e. Obrigadu ba ita-nia. Maluk haree-na'in Tatoli Atuál, tuirmai ita akompaña diálogu ka semináriu liuliu liga ho komunidade sira ne'ebé hela iha fronteirisa ninian. Mai ita akompaña. 2023 di Festival Fronteira di Maliana, tema besarnya pertukaran budaya untuk penguatan rekonsiliasi, tapi tema kecil di dialog itu tentang hubungan budaya dari Wehali sampai negara modern. Jadi itu tahun 2023 dan Sentru Chega sudah menerbitkan buku dari seminar dan dialog di tahun 2023. Mungkin di lapangan, di tempat pertunjukan ada bukunya. Ya, jadi itu buku rangkuman hasil dialog dan seminar di Festival Fronteira 2023. Jadi itu kita berbicara aspek yang sangat luas. Ke negara modern. Nah, hari ini dengan kehadiran para lia-na'in dari kotamadya dan kabupaten perbatasan, kita mencoba mendalami lebih dalam hubungan itu seperti apa dari zamannya sebelum ada Timor Barat dan Timor Leste. Nah, oleh sebab itu, dengan sangat terhormat, saya mau mengundang para ketua adat dari lima kabupaten dan kotamadya yang sudah hadir di sini. Ho haraik an, ha'u hakarak konvida Bapak Yohanes Sanak, ne'ebé maka sei reprezenta nu'udar lia-na'in husi Kefa. Silakan datang. Kemudian satu lagi dari Belu, Bapak Yohanes Oseluang. Selamat datang, Pak Yohanes. Tuirmai ha'u konvida ita-nia apá lia-na'in husi ita-nia munisípiu tolu mak marka ona prezensa ne'e, husi dook liu, Covalima, Na'i Apá Lia-na'in Carlos de Fátima Almeida. Basa liman. Ya. I husi munisípiu Bobonaro, Lia-na'in Cirilo Muniz Bere. No uma-na'in husi Lia-na'in Na'i Anacleto Amaral, husi Covalima. Iha diálogu dadeer ne'e, orsida ita mós sei rona matenek-na'in na'in-rua, ne'ebé mak sei fó sira-nia komentáriu, sira-nia opiniaun, sira-nia análize. Hafoin ita halo tiha diálogu, i depois ita rona mós husi partisipante sira. Husi timoroan sira iha Indonézia, Señór Celino Fontes, orsida mak sei mai, i husi Timor-Leste, Señór Komisáriu Profesór Aniceto Guru Berteni. Jadi pagi ini, Pak Yohanes, rua ho apá sira bahasa Indonesia bele komprende ka lae? Bele, ne'e mak di'ak. Jadi bahasa Indonesia komprende ne'e ita ko'alia tun sa'e mós di'ak. Segundu, ha'u hakarak fó apresiasaun ba konvidadus hotu-hotu, karik loron rua, kalan rua ona halo interasaun mai ne'e, maibé delegasaun sira husi Timor, oan sira iha Timor, iha Indonézia, karik ita-boot sira bele hamriik lai, para depois hatudu oin ba kolega sira. Obrigadu barak. Ida segundu, ha'u hakarak konvida ha'u-nia maun-alin sira, Juventude Rezisténsia, ne'ebé mak hamahan an iha grupu traballu prosesu rekonsiliasaun timoroan, maun João ho kolega sira, favór hamriik. Para kolega sira ne'e mós hatene. Mana Olga. Ikus mak joven sira, joven sira husi timoroan sira Timor, husi G7 Mais, husi Parlamentu foin-sa'e, imi mak ne'ebé, hamriik took ita haree. Oke, obrigadu barak. Ya. Klaru, ho ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé maka iha oin ne'e. Ita basa liman ba na'i-ulun sira ne'ebé maka kontinua marka prezensa. Agradese ba komandante polísia, komandante Forsa Defeza ne'e, horikalan ita-nia eventu ne'e la'o ho di'ak. Loos ka lae? Ema hotu-hotu sente seguru. Ema hotu-hotu sente seguru, ho bele halo kontente ne'e. No mós, klaru, ita-nia adjunta provedór, ho ita komisáriu Komisaun Funsaun Públika. Di'ak, atu la halo naruk tan tempu, ha'u, kita mulai saja. Mungkin bercerita, ya, bercerita, karena narasi-narasi lokal itu lebih indah diceritakan, ya. Jadi diceritakan sehingga semua ini, terutama anak-anak muda, itu bisa tahu bagaimana hubungan kekerabatan ini dulu terjadi, kemudian berlanjut sampai sekarang, apa saja yang dianggap paling bagus untuk itu. Jadi karena ada lima orang, saya akan memberi waktu bercerita kira-kira 10 menit. Ya, bercerita saja apa saja hubungan kekerabatan dari aspek budaya yang ada dari zaman Wehali, Webiku, dari zaman Amarasi, dari zaman apa saja yang ada kaitannya dengan kerajaan-kerajaan yang ada di Timor waktu itu. Jadi ada di Timor Leste itu, kalau menurut bukunya Amu Carlos itu, ada sekitar 47 kerajaan kecil di Timor, ya, sebelum kedatangan Portugis. Ya, tapi tentu saja ada kerajaan Amarasi, Amanuban, yang ada kaitan langsung, Wehali, dengan daerah-daerah perbatasan. Jadi, kita mau mendengar bagaimana hubungan kekerabatan ini dibangun waktu itu sampai sekarang, dan apa saja yang menjadi hal yang paling penting menjaga hubungan ini. Untuk maksud apa? Untuk tujuan apa? Jadi, 10 menit satu-satu, nanti baru kemudian kita buka lagi pertanyaan. Jadi, cerita saja, Pak Yohanes, apa yang anak-anak muda dan kami di sini mau tahu. Ya, terima kasih, Pak Yohanes, ya. Baik, terima kasih banyak, Bapak Moderator. Saya mohon izin untuk tidak menyapa satu per satu Bapak Ibu pejabat dari Timor Leste, semua kita Bapak Ibu sekalian, tokoh adat dan semua yang hadir, selamat pagi untuk kita semua. Waktu 10 menit terlalu cepat, tetapi saya berusaha untuk memberikan poin-poinnya. Judul yang saya sampaikan itu adalah Sedarah Beda Bendera. Ini sama persis dengan judul buku saya di tahun 2019. Sedarah Beda Bendera, Sejarah Politik Perbatasan Indonesia Timor Leste Sektor Barat, berarti dengan Oekusi. Nah, saya mungkin tokoh adatnya hanya sekian persen, tapi saya lebih ke, karena saya suka meneliti dan menulis, kurang lebih ada 12 judul buku yang sudah pernah saya tulis, sekarang masih terus berlanjut. Tetapi sehari-hari saya adalah pegawai negeri. Baik, saya sedikit bercerita dulu tentang kebudayaan orang Timor. Kita ini dari ras Melanesia, dan kita itu mirip-mirip dengan orang Papua, orang Maluku, orang Timor Leste, hampir seluruh NTT kecuali Manggarai. Itu yang tidak. Yang lain kita semua ras Melanesia. Budaya orang luar yang paling berpengaruh terhadap budaya orang Timor secara umum, dari Timor bagian ujung sampai bagian barat, itu ada dua budaya. Yang pertama itu adalah budaya Lapita, dan yang kedua itu adalah budaya Dongson. Dongson itu di Vietnam Utara. Kalau Lapita sekarang di Kepulauan Solomon, di bagian timurnya Papua. Nah, jadi apa buktinya budaya Lapita dan Dongson itu ikut berpengaruh terhadap budaya Timor. Ini kain yang saya pakai tadi malam dikalungkan oleh Bapak Menteri, ini adalah salah satu bukti pengaruh budaya Lapita dan Dongson. Periuk tanah yang kita pakai untuk masak, pakai untuk goreng jagung, pakai untuk air, ambil air, itu Lapita. Kemudian kami bilang inuh, kalung yang dari, ya, itu juga sama. Kemudian padi, padi itu datang dari Vietnam Utara, Dongson. Kemudian jagung, jagung itu datang dari Meksiko, yang kemudian dibawa juga oleh orang-orang Lapita masuk ke Timor. Makanya makanan kita adalah jagung dan padi, itu bukan makanan asli orang Timor. Dulu kita ke hutan berburu, dapat daging makan, dapat sagu makan, tapi aslinya kita di situ. Kalau jagung dan padi yang sekarang kita makan, itu padi datang dari Vietnam Utara, sedangkan jagung datang dari Meksiko, masuk ke Filipina, lalu kemudian masuk ke Pulau Timor. Nah, kapan jagung datang? Jagung itu diperkirakan datang di akhir 1400-an. Tahun 1400-an. Padi sedikit mendahului. Itu sekilas karena waktu saya cuma 10 menit. Nah, antara Timor Barat dan bagian timur, yang sekarang namanya RDTL, itu memiliki banyak kesamaan. Tadi malam ketika dikalungkan kain ini, saya perhatikan motifnya sama dengan motif di kami di TTU, di Belu, sama. Tidak ada yang berbeda. Cara mengenakan, coba perhatikan kalau orang Flores, itu dia sedikit berbeda. Namanya yang kita bilang tais, tais itu ternyata kalau Flores itu, dia utuh seperti tais perempuan di sini. Tapi kalau di Timor, itu hampir sama. Kalau laki kan terbuka, nanti baru kita ikat. Nah, kemudian saya masuk ke sedikit sejarah. Jadi kita ini ada dua konfederasi besar dulu. Satu konfederasi Wawi-Koehali, satu lagi itu konfederasi Oenam. Karena dulu ada tiga gunung yang memiliki ikatan geografis sangat kuat. Ramelau, Lakaan, Mutis. Waktu Maromak Oan, ini berdasarkan hasil riset kami dan saya baca juga hasil riset orang lain ya. Kalau nanti yang berbeda boleh diprotes, dibantah, boleh. Jadi Maromak Oan itu sudah menguasai dua gunung, Ramelau dan Lakaan. Tetapi tinggal satu yang belum, namanya Mutis. Nah, Mutis itu kemudian diutuslah salah satu orang kuat di kerajaan Wawi-Koehali yang sekarang namanya Son Bai. Orang TTU, 80% itu datang dari Wawi-Koehali. 20% datang dari mana? Sekitar 18% itu orang asli yang tinggal di Mutis, 2% datang dari barat. Dari barat itu dari Kupang, mereka adalah orang-orang bekas kerajaan Majapahit yang kemudian melarikan diri ke timur dan kemudian masuk ke Kupang di Bakunase, lalu kemudian masuk ke pedalaman. Tiga gunung ini kemudian dikuasai oleh Maromak Oan karena kemudian terbentuk tiga konfederasi ya, Konfederasi Wawi-Koehali, Konfederasi Oenam dan Likusaen. Nah, itu saya masuk ke situ dulu, kemudian masuk ke sejarah, sedikit tentang sejarah asing, kolonial masuk. Tahun 1515 itu Portugis masuk di Lifau. 1515. Kemudian 1600-an itu Belanda masuk di Kupang. Lalu kemudian terjadi perebutan antara Belanda dengan Portu. Nah, tahun 1749 itu terjadi Perang Penfui. Orang Atoni Meto dipimpin oleh orang kaismetan dari Topas, dari Oekusi yang namanya Letnan Jenderal Gaspar da Costa. Membawa 20.000 orang, kalah dari Belanda. Karena mereka cuma bermodalkan pedang, tombak. Sedangkan Belanda menggunakan senapan. Kalah mereka. Lalu dari kekalahan itu, tahun 1756, seorang petinggi VOC namanya Paravicini. membuat perjanjian dengan Portugis. Dia di pihak Belanda, di VOC, dia mengajak Portugis, "Oke, kita buat peta ekonomi." Portugis di bagian timur, Belanda di bagian barat. Nah, di situlah awal Timor dibagi. Di situlah awal. Itu adalah kepentingan Portu dan Belanda, bukan kepentingan sesama orang Timor. Kemudian, 1769 itu terjadi gejolak di Oekusi. Panjang lebar, kemudian ibu kota pindah ke Dili. Nah, lalu saya singkat-singkat cerita, kemudian dari kontrak Paravicini 1756, kemudian ternyata berlanjut terus. Tahun 1851 ada bentuk perjanjian antara dua negara, Belanda dan Portu. Tahun 1854 juga sama. Tahun 1859 namanya Perjanjian Lisbon. Jadi ditandatangani tanggal 20 April tahun 1859 di istana di Citrana, di istana Raja Portugis. Nah, mereka dua orang ini kemudian menandatangani dan membagi Timor menjadi batas politik. Yang tadinya kontrak Paravicini itu batas ekonomi, kemudian tahun 1859 menjadi batas politik. Maka orang Belanda tidak boleh masuk ke timur, orang Porto tidak boleh masuk ke barat. Nanti ada proses cerita panjang kenapa Noemuti yang tadinya Porto lalu jadi Belanda, Atauro, dan lain seterusnya. Itu ada barter-barter politik. Itu dinilai dengan 80.000 gulden. Kemudian jadilah Atauro masuk ke mana, Noemuti masuk ke mana. Noemuti itu dulunya Porto. Tapi di kemudian hari setelah dikasih 80.000 gulden itu, jadilah wilayah Belanda. Nah, kemudian di perjanjian Lisbon tahun 859 ini disebutkan dengan tegas wilayah mana yang masuk Portugis, mana yang masuk Belanda. Saya sebut, nanti kalau namanya salah tolong dikoreksi. Yang masuk Portugal itu adalah Cova, Balibo, Lamakite, Tafakai, Tutumea, Laukeu, Dakolo, Tamiru, Eulalang, dan Suai. Itu yang masuk ke Portugis. Lalu yang masuk ke Belanda itu adalah Juanilo, Silawan, Vialarang, Vialara, Lamak Sanule, Lamakne, Nuitimu, Mandeu, Dirma, Lekusen. Itu masuk ke wilayah Belanda. Dari situ orang Timor dibagi dari perjanjian Lisbon ini. Kemudian diperkuat pada tahun 1904, namanya Traktat 1904. Lalu itu pembaruan atas perjanjian Lisbon tahun 1859. Ya, siap. Kalau begitu saya maju lagi ke, karena waktu tinggal sedikit. Ya, kita punya kesamaan budaya. Tadi saya sudah sebut bahasa antara ini Tetun, saya punya peta tapi tidak tayang. Peta mana yang peta Dawan, mana yang Tetun, mana yang Marai, dan seterusnya. Itu ada. Jadi, bahasa yang paling banyak itu ada di Timor Leste. Kalau di Timor Barat hanya cuma dua, tiga. Ya. Dawan yang paling banyak. Oke. Dulu, tahun 80-an, bapak saya itu sering ikut pacuan di sini, di Suai. 40 tahun kemudian baru saya injak Suai hari ini, kemarin. Ya. Bapak saya itu cerita begini, karena waktu mereka datang itu dijamu, zaman itu bupatinya, kalau tidak salah namanya Bupati Rui. Istrinya orang Australia. Punya kebun yang luas, saya belum lihat. Bapak saya cerita. Kami datang, dia bunuh babi, kami makan, dikasih buah-buahan. Pak Rui itu orang baik di mata keluarga kami, di mata tetangga kami. Maka ketika terjadi perpecahan tahun 98, 99, bapak saya yang menerima orang-orang yang dari sini masuk ke sana. Mereka bilang apa? Bapak tua bilang apa? Bapak saya bilang apa? Pak Bupati Rui itu orang baik. Saya yakin orang Suai itu orang baik-baik. Maka hari ini saya datang hanya menceritakan apa yang bapak saya ceritakan. Kesan saya dari kemarin, orang Suai baik-baik. Itu kesan yang ada dalam benak saya. Nah, kita perlu ciptakan ruang-ruang perjumpaan. Ada yang hilang. Tadi Bapak moderator bilang, apa yang hilang? Komunikasi. Maka perlu kita ciptakan ruang perjumpaan. Ruang perjumpaan. Saya 2 minggu lalu bicara dengan Pak Presiden RAEOA di Kefa. Saya bilang, "Bapak, kita mesti ciptakan ruang perjumpaan apa saja. Satu, cross border tourism, wisata pelintasan batas, penting. Nah, festival-festival seperti ini, itu perlu kita ciptakan. Termasuk yang tadi saya cerita, pengalaman bapak saya ke Suai tahun 82, 83, 84, itu perlu kita ciptakan. Setelah itu kan tidak ada lagi. Nah, ruang-ruang perjumpaan ini perlu kita ciptakan. Lalu yang kedua, perlu kita ciptakan kerjasama antar daerah. Mungkin Belo bisa dengan Malaka, bisa dengan Suai, Belo bisa dengan Suai, TTU juga bisa dengan Suai. Kami sedang jajak dengan Oekusi untuk ciptakan kerjasama. Satu poin yang saya tangkap dari Pak Presiden RAEOA misalnya, dia bilang begini, Pak Regio, itu senior saya di STPDN. Teman saya ada Pak Felix Piadade. Ya. Dia bilang begini, "Kami punya sapi banyak, kami punya asam, tapi mau jual ke mana?" Saya bilang, "Bapak jual ke TTU saja, kita bikin kerjasama. Kenapa tidak?" Nah, waktu saya sangat terbatas, tapi poin saya ada di situ. Ciptakan ruang perjumpaan dan ciptakan kerjasama. Dua negara, dua daerah pasti maju sama-sama. Jangan satu maju, satu pincang. Nanti akan muncul konflik. Maju sama-sama, baru kita aman. Baik, saya kira itu. Terima kasih. Selamat pagi untuk kita semua. Terima kasih banyak, Pak Yohanes, atas, apa ya, pencerahan sejarah. Jadi, saya yakin anak-anak muda mungkin sudah baca, tapi juga mungkin baru pertama kali mendengarkan bagaimana hubungan dua negara ini dalam aspek rentetan waktu, ya, yang ada. Nah, jadi ada dua hal yang sudah menjadi dasar hubungan budaya itu. Pertama, tentu saja bahasa dan interaksi antara masyarakat dulu. Nah, sekarang nanti karena waktunya lebih dari 10 menit, sekitar 13,5 menit, nanti saya tambah juga yang lainnya ke 13,5 menit. Jadi biar aman, biar adil ya, dan biar saya aman tidak diprotes oleh lia-na'in yang lain. Jadi Pak Yohanes, jadi tadi kita sudah dengar gambaran besar, jadi aspek hubungan ini, satu, kemudian terpisah secara ekonomi, itu titik pertama. Setelah itu terpisah secara politis pada tahun 1859 ya, itu secara politis. Dan tadi Pak Yohanes katakan Liquiçá, Liquiçá itu kalau teman-teman anak-anak muda itu Likisá ya. Liquiçá ya. Liquiçá itu Likisá. Likisá di dekat Dili itu. Itu dulu punya Belanda. Kemudian ditukar dengan Flores, ya. Jadi Likisá itu, Likisá dan Maubara itu ditukar dengan Belanda dan Portugis, ditukar dengan Flores. Jadi Flores itu dulu punya Portugis, kemudian dikasih ke Belanda dan Likisá dan Maubara dikasih ke Portugis. Jadi Pak Yohanes bisa memperdalam lagi tadi dua hubungan bahasa dan ini. Jadi apa yang dari zaman bei ala, dari dulu itu yang ada dan sampai sekarang itu seperti apa? Baik, terima kasih. Saya sapa secara umum saja, ya. Tapi saya mau sapa khusus dari Komnas HAM Timor Leste. Karena kehadiran mereka itu, saya kira, dari ini militer dan polisi dan tua-tua adat, mereka tiga ini yang penampilan betul-betul tua adat. Kalau saya dengan yang di sebelah kiri saya ini, tapi saya mengapresiasi apa yang disampaikan sejarah, bagaimana Timor ini sejak zaman penjajahan Belanda dan Portugis hingga hari ini. Bapak Ibu sekalian, saya ini kelahiran La'a Taroman. Saya lahir di zaman Timor Portugis. Di saat itu Timor Barat itu dikatakan Olandes. Bukan Indonesia, Olandes. Jajahan Belanda. Saya mengapresiasi kegiatan ini. Ini Kabupaten Belu ikut pertama kali. Karena pada saat jeda kepemimpinan dari tahun 2020 ke itu, hubungan-hubungan yang kultural seperti ini terputus. Sehingga Bupati dan Wakil Bupati mengutus saya dengan Pak Lofaik, staf ahli, untuk ikut ini. Saya bukan tua adat, tapi saya orang adat. Tua adat itu dia mengetahui tentang hal-hal yang berhubungan dengan nilai-nilai tradisional, sedangkan orang adat itu orang-orang yang patuh terhadap nilai-nilai tradisional. Saya melihat seperti ini. Saya ini camat 8 tahun di WCI, Wewiku. Dan pernah juga ada upaya untuk waktu itu mau membahas tentang adat istiadat di Belu. Malaka belum jadi Malaka waktu itu. Masih Kabupaten Belu. Saya melihat begini. Di saat dunia di bagian negara lain mengangkat senjata untuk mempertahankan kedaulatan masing-masing, kita justru bertemu untuk menjadikan kultur itu, nilai itu untuk mempererat rekonsiliasi kita. Tepuk tangan untuk ini dulu. Kita tidak menjadikan senjata untuk mempertahankan sesuatu, tapi kita menjadikan kultur untuk menjadi sesuatu yang penting bagi masyarakat di dua belah negara ini. Kita ini satu. Kita ada dan hadir di Timor ini atas kehendak Tuhan. Tuhan menempatkan kita orang Timor ini di Pulau Timor yang curah hujannya hanya 4 sampai 5 bulan. Curah hujannya, ya, musim kemaraunya 8 sampai 9 bulan. Tapi kita mampu hidup karena kita memiliki nilai-nilai tradisi yang luar biasa. Keeratan persaudaraan kita itu menjadi dasar dan kekuatan kita. Kalau apa yang hilang, sebenarnya karena keterbatasan hubungan dan komunikasi tadi yang dikatakan, itu yang kurang sehingga dia menjadi terkikis budaya kita. Kalau saya, kita jaga hubungan kita melalui kultur ini. Pertemuan-pertemuan seperti ini menjadi penting. Kami di Belu itu sementara ini dari zaman kepemimpinan 2016 dengan 2021, pada saat Willy Ley dan saya menjadi pemimpin di Belu, kami sangat intens memperhatikan nilai-nilai tradisional ini. Hubungan dan kekerabatan antara suku dan suku. Suku di sini ada juga suku di sana. Saya punya suku di Makhout situ. Tapi saya tidak bangun suku rumah di Indonesia. Pada saat saya calon, orang bilang begini, "Ini orang tidak punya suku." Saya punya suku ada di Timor Leste. Saya tidak bisa bangun suku di sini. Karena ini saya anggap kebun. Kebun. Ha'u kan foho rai mak iha taroman ne'e. Nah, perasaan-perasaan begini harus tetap dijaga. Bahwa walaupun saya berada di Indonesia, saya merasa bahwa saya, foho no rai saya ada di Timor Leste ini. Yang berikut, hubungan budaya kita dulu itu kan, kalau Tetun bilang feto sa'e uma mane, Marae bilang malu ai. Sehingga segala perselisihan, sengketa diselesaikan melalui hubungan feto sa'e uma mane dan malu ai. Kadang melalui pertemuan bilateral antara dua negara. Tapi harus dibangun tetap bahwa adat memiliki kekuatan. Di dunia ini, manusia yang memiliki tiga kekuatan hanya Nabi Daud. Nabi Daud itu dia nabi, utusan Tuhan, itu agama. Dia raja, raja orang Yahudi, itu pemerintahan. Dia adat orang Yahudi. Ada tiga kekuatan ini bersatu. Walaupun kita bicara tentang kultur, sebenarnya kultur itu menunjukkan identitas sesuatu bangsa atau sesuatu suku. Seperti apa itu? Kultur begini kita langsung kenal. Kalau kami, kita contoh toh, orang Batak itu omong, kita langsung tahu, "Oh, ini Batak." Karena dari apa? Logatnya. Kalau kita pakai kain adat begini, ini dari mana? Kita ini punya satu nilai tais. Kalau boleh modifikasi tais seluruh Timor ini menjadi satu, menjadi kekuatan daripada kita. Karena TAIS sekarang ini berdasarkan suku. Di Belu itu ada macam-macam TAIS, Marae punya seperti ini, Kemak punya seperti ini, Tetun punya seperti ini. Kita juga kalau dilihat dari agama, Timor Barat dengan Timor Timur ini kan kebanyakan orang Kristen kan? Betul ke tidak? Sebenarnya kita ini sangat kuat ikatan kekerabatan kita, baik dari segi agama, dari segi adat, dari segi pemerintahan, walaupun beda, kita tetap berkomunikasi dengan baik. Kita tidak menjadikan hal-hal kecil yang terjadi di batas itu sebagai alasan untuk kita angkat senjata dan perang. Dan itu tidak boleh terjadi. Karena kita orang berbudaya, kita punya adat, kita suku yang sama. Orang Timor berada di Timor, hidup di Timor, dan harus memiliki budaya-budaya yang mengikat dan menyatukan. Budaya itu menyatukan kita bukan untuk supaya kita misalnya Timor Leste bergabung kembali dengan Indonesia atau Indonesia gabung dengan Timor Leste, bukan itu. Karena batas pemerintahan itu tidak boleh memisahkan batas kekerabatan dan budaya. Kita harus satu. Jadi oleh karena itu saya ini, kita harus jaga kita punya tradisi itu, TAIS, baik di Timor Leste, di Timor Barat, kita harus jaga masing-masing identitas itu. Kedua, kultur. Kenapa kami di Belu itu likurai? Likurai itu hampir ada di semua suku. Kami punya likurai itu pada saat kepemimpinan kami, sampai di Belanda, sampai di Jepang, pentasnya. Kami punya TAIS sampai Rusia. Itu semua adalah upaya untuk memperkenalkan bagaimana orang Timor itu memiliki kekuatan tradisi. Dan orang Timor ini sebenarnya orang hebat kalau menurut saya. Orang hebat. Orang bisa saling menyapa. Kita contoh, terima tamu itu kan harus dengan hase hawaka. Kalau itu Dawan itu atoni, atoni. Kita baku sapa dengan hormat. Kita kalung. Kalung itu satu budaya kerendahan hati daripada tuan rumah untuk menerima tamu dan memberikan penghormatan. Itu hal-hal itu harus dijaga. Siri pinang. Tamu harus disuguhi siri pinang. Rokok ini modern. Yang tradisi itu siri pinang. Pinang dan siri itu adalah hal-hal tradisi yang menunjukkan identitas dan ciri orang Timor yang suka oko ama, apa? Oko mama kah? Oko mama, eh? Nah, itu toh. Itu nilai-nilai tidak boleh hilang. Termasuk tradisi yang seperti tadi saya bilang, tais dan likurai dan budaya-budaya lainnya. Saya di Malaka, di Malaka itu saya paling tertarik dengan mereka punya tarian elele itu, nyanyi itu. Itu kenapa? Dengan nada yang sama orang bisa menyanyi. Kalau yang modern kan dia harus nadanya beda. Nada begini pindah gitarnya, pindah begini piano, pindah begini. Tapi di Malaka itu tekan di satu senar saja, dia bisa nyanyi dengan begitu indah dan orang bisa menari. Saya kira hal-hal ini yang kita jaga. Karena saya bukan tua adat, saya hanya bicara berdasarkan pengalaman saya sebagai orang adat, yang tahu adat. Jadi kita harus menjaga silaturahmi kita ini dengan tetap mempererat hubungan melalui kultur. Karena kultur itu dia harus mengikat. Contoh, kami dulu masih kecil, ada pasar Balibo, kami semua pergi. Ada pasar Lolotoi, kami pergi. Ada pasar Maliana, kami pergi. Tidak ada apa-apa. Orang terima kita dengan baik, kita pi jual di sana, kita tukar dengan marlen, kain impala, dengan sabun, sabun apa ya? Sabun Kastela kah apa? Itu kami kecil itu, saya paling suka pakai marlen. Guru pernah pukul saya karena saya pakai marlen. Guru kelas ini, dia bilang, "Kau pakai apa?" "Saya pakai minyak Marlen." Dia pukul, "Kau ini anak sekolah tidak usah pakai harum-harum." Karena Marlen itu satu minggu tidak bisa hilang dia pung bau. Itu hubungan-hubungan yang dibangun oleh leluhur kita dan oleh pemerintahan-pemerintahan sebelumnya. Oleh karena itu, kita jangan menjadikan pemerintahan yang berbeda ini untuk memisahkan nilai-nilai kultur yang menyatukan. Menghidupkan kembali fetsa unu-mane, malu-ai, kekeluargaan, kekerabatan. Saya kira ini saja. Saya minta maaf. Baik. Kalau tahun depan ada, kami akan membawa orang-orang yang bisa tutur adat. Ini karena saya bukan orang adat, tapi tadi saya bilang apa? Saya tahu adat. Saya bukan ketua adat. Jadi demikian saja, terima kasih. Baik. Mohon maaf kalau ada yang kurang. Karena saya tidak bisa berbahasa adat yang luar biasa. Sekian, terima kasih, selamat siang. Terima kasih banyak, Pak Yohanes. Saya kira ini semakin banyak aspek yang kita dengarkan, ya. Jadi, feto sa'u mane. Nah, ini jadi dasar dari dialog kekerabatan, kekeluargaan, menyelesaikan masalah, dan ada lia manu-ain, ya. Malu-ain. Malu-ain. Saya kira manu-ain. Manu-ain itu kalau di beberapa adat itu sebagai para pembawa pesan. Jadi sebelum dua kelompok ketemu, manu-ain ini yang jalan ke sana kemari untuk membawa pesan. Mungkin bahasanya yang, tapi mungkin punya tugas yang sama, mungkin, atau beda. Nanti kita dengarkan. Ya. Ya. Tapi ya beberapa aspek itu menjadi, sudah disebutkan ya. Jadi, masalah apa ini? Tais, salah satu identitas, ya. Tentu saja bahasa, buah-malus, kemudian ada likurai, jadi di sini juga ada likurai dan, nah, ini dua pembicara, Pak Yohanes berdua ini sudah memberi kita beberapa pemahaman tentang hubungan-hubungan yang ada, tapi juga beliau berdua sudah mulai juga melihat kurangnya di mana. Jadi selama ini kurangnya di mana tadi? Jadi komunikasi ini kok seolah-olah tidak berjalan lagi seperti dulu. Jadi komunikasi mungkin hanya berjalan di tataran pemerintahan, tapi di tataran masyarakat adat yang menggunakan budaya itu sangat kurang. Nah, ini salah satu hal yang coba kita gali nanti. Nah, sekarang saya mau ke lia-na'in husi Oekusi, Maun Carlos. Nah, mungkin bisa lebih dalam lagi. Kemarin kalau semua mendengarkan, Maun Carlos ko'alia tiha ona oinsá maka disputa ruma, ya. Ada masalah-masalah yang ada di perbatasan, di dalam mereka itu diselesaikan dengan cara adat, cara lisan. Nah, sekarang mungkin sedikit bercerita hubungannya dulu seperti apa, sekarang seperti apa, dan ritual apa saja yang mungkin dulu bersama dilakukan, tapi sekarang tidak bisa lagi. Atau mungkin di daerah perbatasan itu ada tempat-tempat yang bisa didatangi, tidak perlu pakai paspor, tidak perlu ini, tapi kok sekarang tidak bisa. Nah, mungkin ada informasi seperti itu yang bisa dibagi sehingga kita melihat apa saja yang dulu ada, sekarang tidak ada. Kalau ada masalah, penyelesaiannya seperti apa? Ya, terima kasih. Baik. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada saya. Kehadiran saya di sini bukan tokoh adat. Saya hanya orang biasa di Oekusi. Tapi kalau bicara adat, saya juga orang adat karena punya adat. Ya. Jadi, setidaknya saya bisa sampaikan apa yang bisa saya ketahui. Karena kalau bicara zaman dahulu, mungkin yang lebih tahu itu tua-tua adat yang di sana. Dan di kesempatan ini mereka tidak hadir. Jadi apa salahnya saya di sini bisa berbagi cerita dengan saudara-saudara dari Timor Barat, sebelah tetangga, untuk kita bisa menjalin komunikasi baik ke depan itu lebih bagus seperti apa. Tidak salah kita bisa menggali kembali kebiasaan kultur yang sudah lama kita jalan, tapi karena kemajuan teknologi, kemajuan pendidikan, hal itu juga bisa merubah semuanya dan bisa menghilangkan jejak untuk kita bisa membangun kembali. Lebih baik ke depan, yang baiknya untuk bisa menyelesaikan permasalahan secara adat ataupun untuk bisa membantu pemerintah ke depan itu lebih baik, meringankan beban kerja. Jadi, setahu saya, dari cerita petua di Oekusi, bahwa daerah perbatasan Kefa dengan Oekusi itu dulu satu kepemimpinan. Satu kepemimpinan. Itu di Oekusi. Di Sonaf-Sonamnasi, tidak salah. Itu yang saya tahu. Dan itu berlanjut bertahun-tahun, bahkan berabad-abad di sana. Setelah itu, ya, kesamaan yang kita lihat bahwa dulu kepemimpinan itu berpusat di Oekusi, terus dilihat dari bahasa kita satu, Meto, Lais Meto, Dawan, hanya perbedaannya itu pronúnsia. Pronúnsia língua ne'e maka diferente iha ne'ebá. Iha Oekusi nia pronúnsia ne'e ketak, iha Kefa parese iha pronúnsia ne'e ketak, no mós iha Kupang mós hanesan, fatin-fatin sira ohin temi ne'e, ha'u hanoin la sala. Ne'e ita iha kesamaan iha ne'ebá. Ba hatais motif tais ne'ebé mak ita uza ne'e, tais ne'e ida de'it. Mai husi saida? Kabas. Agora motif ne'e maka ita ema modifika tuir ita-nia be haree atu buat ne'e bele di'ak i bele atrai ema seluk atu sosa, tanba ne'e maka ita nasa. Maibé nia bahan dasar ne'e kabas. Ida-ne'e ita haree. Iha uluk, agora hanesan ne'e ne'e ita bele haree katak ne'e uza fábrika ona maka prodús. Maibé uluk ita lori materiál ne'ebé maka ita kuda, depois prodús kabas, i ita-nia inan-feton sira bele, ami-nia lian dehan nasun. asuntu ida-ne'e maka sai tiha kabas, depois mak ita foin halo para atu sai hena ida ne'ebé mak ita bele uza. Ida-ne'e maka ami haree iha ne'ebá. Depois, ami haree atu lakon. Atu lakon ida maka, ya, iha hanesan ba simu bainaka. Iha Kefa, Takanab, iha parte Covalima ho Bobonaro lian Dadolin, ami Oekusi mós Takanab hanesan. Kuandu simu bainaka, ida-ne'e akontese. Ne'ebé mak husi Biala sira mai ne'e la'o to'o agora. Ida mak ami haree ba iha fetsan umane. Iha lia-mate. Iha lia-mate. Wainhira ema ruma ne'ebé maka feto-saan mak mate, entaun umane ne'e mai. Molok atu mai, husi feto-saan ne'e tenke lori antes nia tama mai iha mate isin, uma mate, husi parte feto-saan tenke lori osan ida bá tiha lai. Se osan ne'e la bá, ohin ne'e nia dukur, nia toba iha ne'ebá, ó atu tanis fali to'o fali ba aban, mate isin ne'e dodok iha meza mós nia la mai. Osan ida bá mak nia foin bele hakat mai. Ida-ne'e, ha'u hanoin, ha'u la hatene iha Kefa la'o hanesan ne'e ou lae, iha fatin seluk la'o hanesan ne'e ou lae, mas ami Oekusi, saida mak ami haree, ida-ne'e maka akontese. Depois kuandu osan ne'e bá ona mak foin umane ne'e mai, nia bele, nia haree tiha, nia oho nia animál, depois ida-ne'e maka foin atu bá, molok atu bá hakoi, ne'e umane tenke tuku kakun, nitu nakaf. Ya. Hetok nit bampui, atoin am ha'ufa, in lof sen tutu kubi. Ne'e mak ha'u la hatene iha Kefa ne'ebá la'o hanesan ne'e, ou iha fatin seluk la'o hanesan ne'e, mas ami Oekusi, molok mate isin ne'e atu sai, umane tenke hamriik iha ne'ebá, ho kakun, tuku, mas atu tuku, tenke tau osan ida lai. Tenke tau osan ida, maka foin nia bele tuku kakun ne'e, rahun tiha kaixaun ne'e, depois maka bele lori sai ba hakoi. Ida-ne'e ami haree, mas ne'e iha parte ami-nian iha parte Oesilo, Pasabe, Nitibe, ne'e mak akontese mai tan iha Pante Makasar, sorin balu de'it. Maibé iha kapitál, buat ne'e komesa lakon daudauk. Entaun, ida-ne'e ita presiza atu dezenvolve hanesan rikusoin kultura ita-nian. Ida fali ba prosesu kaben feto klosan ho mane klosan. Ida-ne'e. Iha Oekusi sei uza morten, sei uza osan-mutin, sei uza Sentavus Olanda nian, iha tempu ne'ebá, bahkan Xina nian. Xina nian sentavu ki'ik-ki'ik ne'e mós ita sei uza. Ida-ne'e kuandu ita lori bá sosa sasán iha merkadu, hanoin ema mós la simu tanba ne'e ilegál. Maibé ba kultura ne'e vale. Ne'e vale tanba la muda nia orijinál rasik. Uluk avó sira uza ne'e mak hafolin feto, ida-ne'e maka uza to'o agora. Maibé tanba nia ita atu uza ba sosa sasán iha merkadu la vale ona, tanba ne'e maka muda. Wainhira akontese hanesan ne'e, karik husi parte mane nian osan ida-ne'e nia la iha, entaun troka ho osan foun. Uluk bele rupiah, agora vale ona ba dolar. Ida-ne'e mak ami haree iha ne'ebá. Prosesu ida maka ne'e ami haree, uza morten, morten, ha'u iha Kefa mós uza morten, ami Oekusi sei nafatin uza morten. Ida-ne'e. Ba fatin sira ne'ebé maka ligadu ho fronteira Kefa ho Oekusi, ha'u hanoin iha pasadu ne'e livre loos, livre. Ita sai tama di'ak hela. Sira husi ne'e bele bá kaben ho ita-nia feto sira iha Oekusi, Oekusi mós mai kaben ho sira-nia feto iha Kefa. Ne'ebé kawin silang ne'e akontese. Ida-ne'e. Oke, mai to'o iha agora. Minutu ida tan. Labele tanba buat hotu-hotu ita tenke la'o tuir orden governu rai-rua nian. Parte ida ne'ebé mak ita bele bá, parte ida ne'ebé mak ita labele bá. Tanba ne'e maka ha'u hanoin akontesimentu ki'ik-ki'ik iha fronteira entre Kefa ho Oekusi, ha'u hanoin buat ki'ik ida husi parte rua ne'e maka la fó koñesimentu ka bahasa dehan katak sosialisasi ne'e, ne'e lebih penting. Atu ita bele hametin relasaun di'ak iha Oekusi. Oke. Ida-ne'e maka ha'u hakarak hato'o tuir saida maka ha'u hatene. Obrigadu. Obrigadu barak ba Señór Carlos, ita basa liman ba Señór Carlos. Señór Carlos ohin esplika de'it rituál balun, serimónia kulturál balun ne'ebé mak tuir nia haree katak karik hanesan ho sá maka akontese iha Kefa, uza morten, feto-sa'e mane, la hatene orsida, ita bele konfirma ho Señór Joanes kona-ba buat balun ne'ebé maka foin daudaun Señór Carlos ko'alia. Agora, ha'u hakarak husu ba lia-na'in, Señór Cirilo, atu tanba Bobonaro ne'e baliza ho belu. Ho belu. Agora, belu ko'alia terik. Bobonaro ko'alia kemak ho bunak. Iha aspetu ida-ne'e ne'e, uluk ne'e relasaun ne'e la'o oinsá? Uluk ne'e relasaun la'o oinsá? Tanba ida terik, ida seluk sorin mai ne'e bunak, maioria. Maibé la'ós ne'e de'it. Segundu, saida mak uluk ne'e halo hanesan hamutuk? Tanba se la sala tinan hirak ne'e kan mós iha disputa bee, loos ka lae? Bee tama tiha fali ba sorin, i depois sai ba sorin, bee ne'e uza. Iha situasaun sira hanesan ne'e ne'e, la'o husi dalan adat, dalan naran sá ne'e, uluk saida mak halo? Ou karik, ne'e ida. Segundu, iha ka lae uluk ne'e eventu ne'ebé maka organiza hamutuk. Eventu kulturál, eventu adat, lisan ruma maka halo iha Bobonaro, sira Belu mai, ou karik halo ho Belu, Bobonaro tenke bá, ou deside iha fronteira ne'e ne'e, iha fatin ruma ne'ebé mak tinan-tinan. Por ezemplu, iha kala, ko'alia kona-ba Tarabandu ruma hamutuk. Ko'alia kona-ba, hanesan fatin sira ne'ebá ne'e, Saubatar ka. Buat sira-ne'e, ne'ebé mak hamutuk ne'e, atividade rituais, kulturál ne'ebé maka halo entre Bobonaro ho Belu. Karik señór Ka Cirilo bele hato'o took ida-ne'e, esperiénsia ida uluk to'o agora ne'e, la'o ou lakon tiha, lakon tanbasá. Ya, fó tempu. Di'ak, obrigadu ba tempu. Tanba ohin ha'u-nia kolega na'in-rua deklara nia an ona, ha'u mós prontu atu deklara ha'u-nia an. Loloos ha'u mós la'ós lia-na'in. Kebetulan hanesan xefe de suku ida, hetan fiar husi munisípiu atu reprezenta munisípiu Bobonaro hola parte iha eventu ida-ne'e. Tanba ne'e, primeiru lugár, Awan, Kupang, sampai perbatasan Atambua. Kemudian kerajaan besar Oebiko Hali meliputi Atambua dan tanah Timor pada umumnya. Kemudian terbagi dari kesatuan Mente sama ohin husi istória, ohin ita ko'alia barak, alin sira bele aprende, ne'e ka? Ya. Ida-ne'e esplika tanba saida maka uluk halo ona, depois la halo, tanba saida, ida-ne'e ita esplika liu de'it, la'ós atu repete. Tanba ita iha minutu 10 tan de'it, ne'e ka? Prontu. Tapi esplika ida seluk ne'e di'ak liu. Apa yang dulu pernah ada, kemudian setelah pendudukan Indonesia, Kemudian berdirinya negara Timor Leste tidak ada. Mengapa? Pertama, saya ingin menjelaskan beberapa hal yang pernah dilakukan sebelumnya. Sebelum-sebelumnya, relasi antara penduduk kedua wilayah barat dan wilayah timur itu berjalan tanpa ada hambatan. Seperti yang telah dijelaskan pendahulu, para narasumber pendahulu, kegiatan budaya Uma Mane, Mane Foun, Fetsan Uma Mane, kegiatan peresmian pembangunan rumah-rumah adat selalu dilakukan dengan hubungan kedua masyarakat Timor Barat dan Timor Leste. Namun, beberapa hal tersebut kini bukan tidak dilakukan, menjadi kendala karena berdiri terpisahnya dengan batasan negara, dengan segala hukum dan aturan-aturan yang perlu kedua masyarakat lalui. Hal-hal yang biasa dilakukan adalah seperti saya mendahului satu hal pertama adalah perjanjian antara masyarakat perbatasan Memu dengan saudara-saudara kita Builalu, Turiskain, dan sekitarnya untuk pembangunan irigasi Maliana Dois. Sebelum kedua negara duduk bersama untuk menentukan proses pembangunannya, itu kita undang beberapa masyarakat adat dari sebelah untuk melakukan ritual bersama di area pembangunan. Itu pertama. Selanjutnya, kedua masyarakat perbatasan sering melakukan hubungan perdagangan, selanjutnya duduk bersama untuk menyelesaikan lintas batas binatang, sapi, kambing, sehingga pada hari ini kita tidak pernah mendengarkan hal-hal atau masalah-masalah yang mengakibatkan putusnya hubungan antara masyarakat perbatasan antara Bobonaro dengan Belu. Tentang hal-hal apa saja yang terjadi masa lampau yang saya ketahui adalah lancarnya hubungan perdagangan antara masyarakat perbatasan Kabupaten Bobonaro dengan Kabupaten Belu di segala produk hasil pertanian maupun hasil-hasil lain. Namun sekarang yang tidak bisa dilakukan adalah regulasi yang membatasi dan segala aturan yang harus ditaati oleh kedua negara sehingga menjadi hambatan. Hal-hal apa yang menjadi penghambat? Hukum dan regulasi. Itu kesimpulannya. Apa yang perlu saya rekomendasikan pada saat ini pada kedua pemerintah? Memfasilitasi kedua masyarakat bisa melakukan hubungan transaksi seperti masa-masa sebelumnya. Simplifika prosesu ho nia regulasi atu nune'e ita-nia sidadaun parte rua bele iha komunikasaun direta, komunikasaun livre, hodi nune'e hametin nafatin relasaun ne'ebé uluk sira iha to'o agora. Labele tanba bandeira ne'e nia hamriik, tanba lei ne'e nia hamriik, ita difikulta hodi hakotu relasaun Timor Leste ho Timor Barat. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u rekomenda hela ba iha autoridade seguransa, apoiu polítika governu nian, atu nune'e tulun ita-nia ema sira, atu nune'e kulturalmente akontese iha tempu ita-nia beiala sira nian, ita garante hodi kontinua asegura relasaun ida-ne'e ba oin, ba futuru. Obrigadu. Obrigadu barak ba, tanba ita sei iha tempu, ha'u hakarak ita esplika liután akordu ida halo kona-ba irrigasaun ne'e. Ne'e Tanbasá mak tenke hamosu akordu entre suku tolu iha fronteira ne'e ne'e ba irrigasaun ne'ebé uluk governu halo? Di'ak, atu esplika liután ida-ne'e. Primeiru, akordu nivel kulturál ne'e realiza liuhusi serimónia kulturál. Akordu entre nasaun nian ne'e kompeténsia governu rua ne'e nian, ho akordu bilaterál entre Timor-Leste ho Indonézia. Rana ba iha kultura nian maka bolu hamutuk hodi autoriza malu hodi nune'e deside karik bee ida-ne'e, kanu ida-ne'e hamriik, hira maka bele fó vantajen ba komunidade Timor-Leste, hira maka ita atu oferese ba komunidade Indonézia, liuliu ba iha Turiscai ho Hakesak. Ha'u hanoin akordu ne'ebé nivel kulturál ne'e serimónia de'it. Mas akordu formál ne'e governu rua ne'e nia kompeténsia. Mas akordu ne'e halo tanba nanis dezde tempu beiala ne'e iha tiha ona akordu hanesan ne'e ka, foin maka tanba bee dalan la'o oin seluk ka oinsá? Iha tempu pasadu ne'e iha barreira ida tanba la iha koordenasaun nivel kulturál entre komunidade sorin Timor-Leste ho komunidade parte Indonézia nian. Maibé depois halo koordenasaun, aprosimasaun, aproveita apoiu husi governu nian oinsá maka bele solusiona problema ida-ne'e, tanba ne'e maka iha ona konkordánsia nivel kulturál, tanba i kuandu ezisténsia bee-matan ne'e hamriik, sei fó vantajen ba povu nasaun rua nian. I depois de akordu ne'e to'o agora la iha konflitu? La iha konflitus, i até à data obra ne'e la'o hela, espera katak bele finaliza iha tinan oin. Ya. Obrigadu barak, ha'u hanoin ita uza tempu, loloos ba señór Cirilo sei iha tempu, ne'ebé para depois bele klarifika buat balun, para depois karik pontu balun atu foti ba orsida nian. Di'ak, ikus liu, ya, ba pergunta hanesan, tanba ne'e Na'i, ha'u fiar ida-ne'e maka lia-na'in. Na'in-haat seluk ne'e ema ne'ebé mak hatene kona-ba adat. Agora ne'e lia-na'in Covalima nian, Kamanasa, lia-na'in Kamanasa, iha horibainrua, lia-na'in Pak Anacleto ne'e maka lidera rituál matak malirin. Ne'ebé mak halo antes serimónia, eventu ne'e halo, ne'ebé perguntas hanesan. Karik uluk ne'e ne'e relasaun Covalima, tanba Covalima ne'e ne'e, iha ne'e Terik mak barak. Terik ne'e hanesan mós ho Malaka, uluk belu. Belu de'it, ya. Malaka ne'e foin mak agora halo tan, halo luan tan belu ne'e sai kabupaten rua, loos ka lae? Uluk relasaun ne'e ne'e oinsá, relasaun kona-ba bele haruka husi fetsaun mane, sá de'it problema mak rezolve ne'ebá, ou karik relasaun ho entre reinu sira. Karik iha atividade balun ne'ebé mak halo hamutuk. Ou karik iha problema uza dalan lala'ok lisan nian ne'e atu rezolve ne'e mak saida de'it. Fó tempu ba Na'i lia-na'in, ya. Oke, bele ya. Ko'alia ho bahasa Indonesia. Hah? Tetun de'it. Ha'u Tetun de'it. Tetun di'ak, di'ak. Ha'u Tetun de'it, tan ha'u ema Tetun Terik, ne'ebé bahasa Indonesia ne'e hatene maibé ladún moos, dala ruma ema bele hamnasa ita. Oke, di'ak. Ha'u, ha'u-nia naran Anacleto Amaral. Husi munisípiu Covalima, postu administrativu Suai Vila, suku Kamanasa. Kamanasa kata Kamanasa Kola, Kahae Kola, Kamanasa Kahae Kola rai ne'e. Ne'ebé ohin loron ita hotu hamutuk ho ita-nia maun-alin sira husi sorin balu. Malaka Betun, Belu Atambua, Kefa, Soe, no Kupang. Ne'e mak ohin loron ita bolu malu mai halo rekonsiliasaun atu hodi hala'o ita-nia kultura. Ne'ebé kultura husi Covalima, ami ha'u hanoin ida-ne'e ita ida de'it, hanesan de'it. Ne'ebé iha ne'e ai-knanaan ida dehan katak, Suai Covalima mota masin, malae mutin fahi ita klamar buka malu. Maibé lae ona, oras ne'e la'ós klamar mak buka malu. Ita rasik mak to'o malu. Ita rasik mak agora. Ita rasik mak to'o malu. Tanba lalais iha Maliana, ha'u mós partisipa iha ne'ebá, ne'ebé ita-nia maun-alin ida, maun-malun ida husi Belu Atambua, nia mós soe knanaan ida. Nia dehan Belu Atambua ladik mota ain. Mutin fahi ita klamar buka malu. Ne'ebé, ohin ha'u atu taka sira-nia knanaan ne'e, dehan katak, klamar beik rua hori kalan sai malu, sai malu ke tuku hirus tan malu. Tanba ita horisehik mai horikalan ita toba iha ne'e ita-nia klamar buka malu ona. Maibé ohin ita-nia isin-loron ho isin-loron mak hasoru malu, hasee malu, maka ne'e. Ne'ebé ita ne'e, ita-nia kultura ida de'it. La seluk, hanesan de'it. Tanba iha Suai Covalima. Covalima iha Betumosa iha Covalima. Kamanasa iha Betumosa iha Kamanasa. Kultura hanesan, Saubatar hanesan, ne'ebé ita ne'e ida de'it. Wainhira Saubatar, dala ruma ita-nia maun-alin sira husi ne'ebá mós mai partisipa. Sira Saubatar iha Kamanasa ne'ebá, ita-nia maun-alin sira husi ne'e mós bá Saubatar iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin, ligasaun uluk pasadu mós ita hanesan ne'e duni. Ne'ebé ita la soe malu, ita la hisik malu, ita mesak maun-alin de'it. Ne'ebé, knanaan ida tan, ema dehan, ita ema nu'udar mane maun-alin. No, iha feto nian de'it, na'an nian de'it. Ne'ebé ita ne'e feto no na'an, ita hatutan malu nafatin. Hori uluk ita be isia, hamutu nanis. Tanba funu, funu Manufahi, funu barbarak iha Timor ne'e mak halai ba iha ne'ebá, hodi hela iha ne'ebá. Ne'ebé, tuir ha'u hatene katak iha Timor ne'e ita sira-nia hun ho abut iha ne'e mai. Hanesan ohin maun-alin sira ko'alia kona-ba fatin-fatin hanesan saida. Ne'ebé ha'u hanoin hun ho abut iha ne'ebá, iha ne'e dikin ho la'en ne'e iha ne'ebá. Tanba husi ne'e mak halai ba. Tanba ida-ne'e mak ohin ita-nia maun-alin ne'ebá hatudu ita-nia tais. Ita-nia saida dehan, ita-nia tais hanesan de'it. Ne'ebé ita ne'e ha'u hanoin ida de'it. Ne'ebé ha'u hanoin ami mós hanesan. Tais, ami hatais ne'e ho iha ne'ebá hanesan. Halo lulik hanesan, kultura hanesan, adat hanesan, harii uma lulik mós hanesan. Ami partisipa hotu. Tanba ha'u, ha'u-nia família boot iha ne'ebá. Tanba foin lalais 99, halai ba iha ne'ebá, mak la fila. Maibé, iha tempu uluk funu Manufahi mós, ha'u-nia família boot balu iha ne'ebá nanis. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e ne'e la'ós, ita ne'e la leet ida. Mesak feto no na'an mane maun-alin. Ne'ebé ita ne'e labele husik malu, labele saida. Ita harona de'it ohin maun-alin sira ko'alia. Hanesan mós ita iha ne'e mai. Ne'ebé ita ne'e, ita atu ko'alia barbarak, maibé ita hanoin. Hori tempu uluk kedas, la'ós foin agora mak ita hatutan malu, hatali malu, la iha. Hori uluk avó sira kedas. Tanba ita ne'e ida de'it. Deskulpa. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin atu ko'alia kona-ba kultura, ko'alia kona-ba lala'ok buat ne'ebé mak iha sorin balu. Hanesan mós iha ne'e. Tanba Suai mós iha Suai iha ne'ebá iha. Matai mós Matai iha ne'ebá iha. Maka ami iha Covalima ne'e hotu-hotu ne'e iha ne'ebá nakonu. Wainhira iha ne'e mai kaben, sira mai partisipa. Iha ne'ebá kaben konvida ami partisipa. Husi ne'ebá mai hola feto iha ne'e mai. Husi ne'e ba hola feto iha ne'ebá oras ne'e mós sei nafatin. Ne'ebé ha'u hanoin, ita-nia ligasaun, ita-nia kultura ida-ne'e la'ós foin ita hase'e, hori uluk ita-nia avó sira, beiala sira, hatutan nanis tiha ba ita, katak ita ne'e ida de'it. Ita ne'e husar ida, binan ida. Ita la matak la leet. Tanba ida-ne'e mak ha'u hanoin, ita habadak tempu de'it, ha'u-nia liafuan mak ne'e, buat hotu-hotu, ne'e ita-nia maun-alin nanis, hori uluk hori bei sia kedas. Ita la hisik malu, ita la soe malu. Ida-ne'e mak ita-nia kultura atu hametin nafatin ba oin atu halo ligasaun ho ita maun-alin sira-ne'e nafatin. Ida-ne'e mak ha'u-nia liafuan. Obrigadu. Ya, ita basa liman ba Na'i lia-na'in, ya, Anacleto ne'ebé maka ko'alia kona-ba ligasaun ne'ebé maka sei la'o nafatin hela, ne'e situasaun normál. Feto sa'u mane, lia mate, lia moris, harii uma lulik, sa'u batar, ne'ebé maka akontese sorin ne'e, i liuliu naran fatin sira, ya. Iha ne'ebá iha Kamanasa, iha ne'e iha Kamanasa, iha sorin iha Matai, iha ne'e iha Matai. Fatin barak ne'ebé mak naran hanesan, i ko'alia mós hanesan. Maibé ha'u hakarak husu tan, tanba ita sei iha tempu. Dezde uluk to'o agora ne'e, hanesan ohin husi maun Cirilo ko'alia kona-ba dala ruma menus tiha, maun Carlos mós hatete katak rituál balu ne'e tanba iha ona regulamentu, iha lei, ne'e susar atu halo. Dala ruma ohin mate iha sorin ne'ebá ita atu bá kedas hanesan uluk labele. Ne'e agora iha Suai, iha ne'e mós enfrenta hanesan ne'e ka lae? Ka bá mai nafatin hanesan baibain? Ba Anacleto? Tanba iha buat ida ne'ebé mak halo hanesan sasatan ne'e, tenke lisensa, tenke iha pasaporte, tenke iha ne'e mós. Será que agora ne'e bele la'o nafatin bá mai hanesan uluk ka lae? Ba ida-ne'e, ita-nia lisan ne'ebé mak oras ne'e katak hanesan. Maibé, tanba ita-nia bandeira ida-idak, ita nasaun ida-idak, ne'ebé ita bele bá mai, maibé ita tenke iha pasaporte ka, ita labele la'o arbiru. Ita la'o tuir ita-nia lei ne'ebé hatudu mai ita katak ita la'o tenke ho lisensa. Tanba ida-ne'e mak, se ita la'o arbiru, hanoin la di'ak, ita kontra ona ita-nia lei, ita kontra ona ita-nia na'i-ulun sira. Ne'ebé ha'u hanoin, bele ita-nia kultura ida de'it, hanesan, maibé ita iha lei nia okos, wainhira ita atu la'o bá mós, ita tenke la'o tuir ita-nia lei ne'ebé haruka. Iha ka lae, soin buat barak, sa'u batar, harii uma lulik, buat sira-ne'e halo bá mai bele halo hamutuk. Iha ka lae atividade ruma maka halo iha ne'e ka iha sorin ne'ebá ne'e, tenke bá hamutuk. Tinan-tinan, por ezemplu, ou tinan ida dala ida, tenke halo. La'ós atu tenke bá hotu. Maibé ita la'o tuir saida. Sé mak iha pasaporte bele bá partisipa, tanba oras ida-ne'e iha telefone. Dehan, oh, ami tinan ida-ne'e sa'u batar. Entaun, sé mak iha pasaporte bele bá partisipa de'it. La'ós ita dehan hatali malu ona, katak ita-nia mane maun-alin ona be, ita la'o arbiru de'it. Halo uma lulik mós iha ne'ebá fó hatene mai, maibé ita haree lai ba ema ne'ebé mak iha pasaporte mak bele bá, la'ós ita la'o bá mai arbiru de'it. Tanba ita iha lei nia okos. Ita labele la'o arbiru. Bele halo sasán de'it, kaben. Kaben mós hanesan. Bele mai kaben iha ne'e, maibé ita haree lai. Kaben ho ema iha ne'ebá tenke haree lai. Tanba tempu uluk mós, iha kaben bá mai, bá mai, hola malu bá mai, bá mai. Mas agora ne'e lae. Ita dehan bele kaben, maibé sira uluk ne'ebé mak mai, mai iha tempu Indonézia, hola feto iha Kamanasa, hola feto iha Matai, hola feto iha Suai. Ba, wainhira fila fali mai, sira-ne'e sei hela iha ne'e nafatin. Sira la bá. Sé mak lakohi fila ne'e, sira la fila duni. Mas sé mak hakarak fila mai ne'e, fila mai nafatin, tanba sira iha oan barak ona, bei'in-oan barak ona, to'o oras ida-ne'e. Di'ak. Ha'u hanoin obrigadu barak, ita basa liman ba Na'i Lia-Na'in husi Kamanasa, ne'ebé mak reprezenta Covalima, munisípiu Covalima. Ita iha, la hatene. Ita to'o tuku hira? Ita atu to'o tuku hira? Oke, 12 horas, 12:30, ne'ebé ita sei iha 50 menit. Jadi kita masih ada waktu 50 menit. Mungkin sekarang kepada Pak Yohanes Sanak sama Pak Yohanes Suluan. Tadi mendengar tiga tokoh adat dari Oekusi, dari Covalima, dan dari Bobonaro. Ada ritual yang sama. Jadi, ada aspek kultural yang bisa nampak, misalkan tais, aksesoris, bahasa tentu saja yang sama antara Oekusi dengan Kefa dan Kupang. Ya. Kalau Bobonaro dengan Belu, kemudian Covalima dengan Malaka dan Belu. Nah, ada beberapa ritual yang tadi saya coba menggali dari para tokoh adat dari sini. Mungkin ada hasil penelitian, Pak Yohanes. Itu ada semacam ritual yang dilaksanakan, misalkan dalam hal untuk menyelesaikan konflik atau dalam hal menguatkan tali persaudaraan atau kekerabatan yang dilaksanakan dan kok sampai sekarang seolah-olah tidak lagi. Kemudian menjadi salah satu aspek yang melemahkan hubungan. Nah, jadi itu satu, Pak Yohanes Sonak sama Pak Yohanes Sudah mungkin bisa, kalau ingat dari hasil penelitian. Nah, yang satu lagi kan tadi kita bicara Wehibiku Wehali, itu bukunya Terik ya, The Female Land of Wehali, The Female Land. Nah, itu kan Maromak Oan. Dan banyak kerajaan kecil yang dulu di Timor Leste, lia-na'in husi Viqueque sei iha ne'e. Fila tiha. Ya, fila tiha. Manufahi, fila hotu. Ya. Nah, jadi Wehibiku Wehali itu jadi pusat budaya, nah, di mana kerajaan-kerajaan itu ke sana untuk mengambil matak malirin. Jadi bukan pusat kerajaan secara politik, tapi pusat kerajaan secara budaya. Nah, dari penelitian Pak Yohanes, kira-kira apa yang dulu itu sudah ada sebagai Maromak Oan di Wehibiku Wehali itu kemudian hilang? Karena saya baca buku itu, semua raja-raja kecil dulu ke sana untuk ambil matak malirin. Ya, kemudian baru pulang. Jadi mereka ke sana karena pusat ritual, bukan karena pusat politik. Ya. Nah, mungkin ada penelitian yang kemudian ada hal-hal yang masih tersisa yang mungkin harus dipertahankan. Baik, terima kasih banyak. Sebelum saya menjawab, saya juga tadi terputus sedikit ceritanya. Kenapa orang TTU itu sekitar 80% itu berasal dari Wewiku Wehali, termasuk saya. Saya turunan dari Wewiku Wehali. Setelah saya lacak, sumber kami itu Waimathitu. Kalau di Malaka disebut Weliman. Itu asalnya kami. Nah, orang Biboki datang dari Wehali. Orang Insana, raja-rajanya, datang dari Wehali. Orang Miomaffo datang dari Wehali. Makanya kami orang Miomafa itu paling banyak namanya Oenunu. Oenunu itu, oel itu artinya air, nunuh itu artinya beringin. Air beringin. Kalau di bahasa Tetun kan Wehali. Begitu ya, kurang lebih ya. Ya. Kami memang datang dari Wehali, makanya nanam nama leluhur itu Oenunu. Nah, gelarnya di tempat saya di Bikomi juga sering disebut Oenunu, karena memang akarnya dari Wehali. Itu satu. Yang kedua, perjalanan dulu. Tadi saya bilang dengan Lapita itu datang dari Solomon. Solomon itu ada di timurnya Papua. Nah, itu ada perjalanan budaya Lapita. Rumah adat kita itu sama. Hasil yang kami lacak ya, rumah adat kalau dari timur itu dia berbentuknya perahu terbalik, betul tidak? Kalau saya tadi kemarin dah saya datang dari Motamasin, Masok, itu beberapa rumah adat yang saya ketemu di rumah tradisional itu bentuknya seperti perahu terbalik, rumah panggung. Sampai di tempat saya masih seperti perahu, tapi sedikit bulat. Makin ke barat, rumahnya makin bulat. Coba cek rumah adat. Dari timur dia makin sampai di Kupang, dia hampir bulat. Jadi ada pergeseran, ada yang berubah sampai ke sana. Ritual, jadi Wehali itu bukan hanya pusat kekuasaan politik, pusat peradaban, dan pusat ritual, dan satu lagi yang paling penting adalah pusat ajaran tentang hidup, tentang norma. Maka semua kerajaan itu yang masuk dalam konfederasi Oenam, masuk dalam konfederasi Wehali, dan kemudian pisah-pisah menjadi kerajaan kecil-kecil, ritusnya hampir sama. Saya mau ambil satu contoh lagi di perbatasan antara Teteu dengan di Oekusi. Di Pasar, sebelum Timor Leste merdeka, setiap tahun itu orang Pasar datang tama maus di Maslete, di rumah adatnya saya. Itu yang mapilu itu namanya Tua Elu. Ya, asalnya dari mana? Oh, Pante Makasar. Tanya orang Pasar, kenapa konflik perbatasan Timor Leste Indonesia, sektor timur, sektor barat, itu paling banyak di sekitar Pasar. Itu ada enam titik yang belum selesai. Kenapa belum sampai hari ini? Persoalan ritus, persis yang Bapak moderator sampaikan. Persoalan ritus. Karena aktor-aktor yang zaman dahulu itu sekarang justru diganti dengan aktor lain yang mau menyelesaikan masalah. Tidak akan pernah selesai. Manu Sasi, Oben, Suni Subina, dan seterusnya sampai enam titik, kecuali di Nelu, itu yang tidak. Jadi di sekitar Pasar itu ada lima titik yang bermasalah. Itu dulu orang lain yang meletakkan batas, sekarang orang lain yang diundang untuk menyelesaikan masalah. Tidak akan pernah ketemu. Nah, jadi saya sempat sampaikan di BNPP, Badan Nasional Pengelola Perbatasan, waktu kami rapat, sampaikan bahwa kalau mau masalah yang di sekitar Pasar itu selesai, hadirkan aktor yang sebenarnya. Nah, itu. Kemudian tadi saya singgung menyangkut pusat-pusat ajaran di Wehali dan kemudian sampai di kerajaan-kerajaan terkait dengan ritus. Hampir sama semua. Jadi, ritus itu kita tidak berdoa langsung kepada Tuhan seperti di ajaran, di agama-agama ya, Katolik, Protestan, Islam, kita doanya kan langsung kepada Tuhan. Kita minta Tuhan Allah tolong begini, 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 begini. Kalau secara adat, baik yang di Belu, di Tetun, maupun yang di Dawan atau Meto, itu tidak berdoa langsung kepada Tuhan, tetapi meminta perantaraan leluhur. Makanya itu, satu hal yang perlu kita lestarikan dan kita kembangkan lagi untuk penyelesaian masalah-masalah konflik di tapal batas, berawal dari ritus dulu sebenarnya. Kenapa ritus? Ritus itu akan kemudian kita bicara lagi tentang kanaf atau bicara tentang nama. Nama itu hubungan dengan ritus. Lalu kemudian bicara tentang tata cara. Nah, saat ini, tadi di awal itu Bapak Moderator menyampaikan apa sebenarnya yang hilang sebenarnya. Nah, tata cara itu yang kemudian saat ini juga sudah mulai mengalami banyak pergeseran. Tidak hanya di sektor timur, di Suai sampai dengan di Batugade sana, kemudian yang di sektor barat juga sama. Nah, perubahan-perubahan dari tahun ke tahun, terutama tadi saya singgung menyangkut mulai dari masuknya agama. Agama Katolik di sektor barat, masuknya agama Protestan di sekitar Soe dan seterusnya. Di sini masuk Katolik, TTU Belu masih masuk Katolik. Nah, kemudian terjadi campur baur. Nah, yang saya persoalkan bukan soal ajarannya, tata caranya yang saat ini tadi disinggung oleh Bapak Ose menyangkut misalnya oko mama. Kami bilang maloe, tempat siri. Tempat siri, siri pinang itu kemarin saya menulis satu tulisan untuk masuk ke buku 67 tahun Provinsi NTT tentang budaya siri pinang sebagai simbol perekat. Nah, sekarang ini kadang-kadang kita justru menggunakan WA, "Nanti besok tolong hadir ya, ada acara di sana." Dahulu orang tua bawa siri pinang datang ke rumah. Siri pinang itu justru mengandung tanggung jawab moral yang sangat besar kepada yang diundang untuk hadir. Kalau saya datang bawa tempat siri kemudian tidak hadir, itu ada dosa besar yang harus dibayar. Tapi kalau hanya saya menyampaikan kartu undangan atau via WA, orang bahkan lebih banyak tidak hadir. Nah, itu salah satu. Budaya kalau kami di TTU, di Oekusi bilang maloet. Maloet itu saling menyuguhkan pinang. Nah, apa siri pinang? Siri pinang itu menjadi simbol saling menerima individu. Kami di Dawan bilang aok bian. Aok bian itu, aok itu tubuh, bian itu sebagian. Saya mau ketemu Bapak, saya bilang, "Ini aok bian, ini sebagian saya." Sayangi mesti. Siri pinang itu menjadi simbol dari atau Teto juga sama di Tetun, cara pandang terhadap sesama sebagai yang mesti dihormati. Nah, salah satu manifestasinya adalah di maloet, memberikan siri pinang. Malam saya berikan pengalungan selendang ini, itu bentuk penghormatan Bapak Menteri dan seluruh rakyat Timor Leste kepada kami yang dari luar Timor Leste sebagai sesama bagi tubuh yang mesti dihormati tadi itu. Karena itu sehari ini juga saya pakai lagi bahwa saya juga Pak Menteri dan seluruh jajaran, nanti saya pulang baru saya simpan dan saya kenang. Nah, mungkin itu poin paling penting adalah tadi tata cara, kenapa siri pinang justru sudah bergeser ke WA, bergeser ke kartu undangan dan lain seterusnya. Kenapa tidak kita pakai cara itu? Konflik kemarin di Inbate itu sebetulnya bukan konflik beda bendera tadi antar negara, tetapi sudah bergeser tata cara. Kenapa orang-orang yang tadi berkebun di perbatasan, tadinya kalau berhubungan dengan orang sebelah gampang, kita bawa siri pinang selesai. Tapi jangan kemudian aparat, mohon maaf ya, ambil tindakan lebih dulu. Siri pinang dulu. Nanti baru aparat dua pihak. Biar nanti begini, aparat ketemu aparat, aparat Timor Leste ketemu aparat Indonesia, masyarakat Indonesia ketemu masyarakat Timor Leste. Cepat selesai, Pak. Kita yakin itu. Nah, tata caranya yang sedikit berubah. Mungkin poin di situ, Bapak. Terima kasih, saya kembalikan. Oke, terima kasih banyak, Pak, ya, Pak Yohanes. Mungkin Pak Ose ada yang mau ditambahkan dari satu tata cara ini yang sudah tergerus dan digantikan dengan surat menyurat, dan ini mungkin dari pengamatan ini orang adat, pengamatannya apa yang juga menjadi kendala atau menjadi masalah? Orang Timor ini lebih menghargai undangan lisan. Itu yang bawa okomama itu. Orang Timor ini dari dasar leluhur itu lebih menghargai itu. Tetapi karena kita sudah berada di kehidupan modern, WA, surat undangan. Dan seperti apa yang dikatakan oleh adik saya ini, kalau orang sudah datang bawa sirih pinang, sakit sekalipun bangun harus pergi. Karena itu dianggap memiliki satu kekuatan perekat kekerabatan yang tinggi, itu. Sekarang kalau bilang yang hilang, kita tadi malam itu saya sudah pulang, tidak tebe Kaumeri. Sejak leluhur kan kita punya tebe itu ada tebe-tebe tradisional. Sekarang kami di Belu itu kalau lagu Leseluan itu, itu orang langsung bangun tebe. Kaumeri bangun tebe. Ya, kita tidak bisa mempersalahkan ini. Ini karena kemajuan teknologi dan lain-lain. Ada perubahan nilai tebe itu digabungkan dengan musik-musik modern. Tapi tebe-tebe asli yang seperti tebe boot, tebe Leseluan, tebe bere lesu ta'aba toli ta'a, itu sebenarnya harus dipertahankan. Karena itu yang dari leluhur. Tebe sekarang ini dipadukan dengan gaya dansa. Itu kan pengaruh Barat, bukan pengaruh kita. Dan saya kira di masing-masing kita, di suku, keaslian tebe dan lain-lain itu harus tetap dijaga. Karena itu, orang tebe itu kan orang bergandengan tangan. Wujud daripada ikatan persaudaraan dan ikatan kekerabatan yang luar biasa. Itu. Jadi, apa yang disampaikan oleh Bapak Yohanes ini benar sekali. Ada beberapa nilai yang bergeser karena pengaruh kehidupan modern. Yang tadi undangan lisan yang dulu harus bawa sirih pinang, kita ganti dengan WA. "Hai teman, ini hari Jumat tanggal begini pesta nikah saya pu anak. Tolong hadir." Atau undangan. Padahal sebenarnya kekerabatan, kita, kekerabatan itu juga ada berhubungan dengan kenduri dan lain-lain. Orang mati dan lain-lain. Orang mati kalau kita lewat WA atau inbox, itu orang jalan tangga datang beritahu bahwa kami datang beritahu saudara kami atau orang tua kami, orang ini mati dan meninggal. Itu pasti kita pigi melayat. Itu. Dan ini memang kita suka tidak suka, ini pergeseran nilai karena akibat daripada kemajuan teknologi. Dan untuk menghadapi itu, kita harus tetap menghidupkan nilai-nilai asli itu supaya tidak tergusur dan terkikis dengan kehidupan modern yang saat ini mengganggu keaslian daripada nilai-nilai tradisi kita. Saya kira ini saja. Terima kasih. Ba lia-na'in, karik iha observasaun, buat ne'ebé mak lakon, buat ne'ebé mak loloos tenke halo, para bele hametin fila fali. Ha'u hanoin, ya, saya kira apa yang disampaikan oleh Pak Anies dengan Bapak Ose sama juga di Oekusi. Karena perkembangan zaman, justru kebanyakan mau yang instan-instan, jadi lewat saja WA atau kartu undangan. Dia kalau di sana memang kalau pakai ini, yang jelas dia tidak akan ke sana. Karena itu, yang bersangkutan yang, apa namanya, anaknya mau kawin, adakan pesta atau minang, itu disuruh orang ke sana bawa KB. Kalau di Kefa, oko mama, sama juga di Oekusi. tetapi lazim yang kita kenal di sana itu KB. KB itu di dalam ada pinang, ada sirih, ada kapur. Nah, setiap mau ke tetangga sebelah, itu harus bawa itu. Sebelum sampaikan undangan, itu KB itu sama orang akan ke sana, yang diundang akan ke sana. Tetapi kalau melalui ini, itu belum. Dahulu kita ada kerajaan, jadi ada Usif, Najuf, Meob, Nael. Garis komandonya itu. Yang dulu. Jadi setiap tahun itu jagung muda, dia mau, sebelum makan, sebagian itu harus dibawa ke Usif, Liurai, yang satunya lagi harus bawa ke gereja. Itu yang nampak kita lihat. Terus, bukan saja jagung muda, pinang, sirih muda, juga, apa, madu dengan dia punya yang biasa kita pakai untuk lilin, dibuat kembali untuk lilin, itu setiap tahun mereka masih jalankan itu sesuai dengan struktur lamanya itu. Sehingga di setiap perayaan Paskah, perayaan Paskah di Oekusi, itu menggunakan lilin tradisional yang dibawa dari tua-tua adat yang dulu, bapaknya mungkin menjadi bagian dari struktur pemerintah kerajaan tersebut. Baik. Itu masih berjalan. Lilin itu yang dipakai sebelum ke gereja, nanti semua dikumpulkan di kediaman Liurai atau Usif, baru itu dibawa ke gereja. Ya. Saat Kamis itu terjadi, bukan Kamis Putih, hari Rabu sebelum masuk ke Kamis Putih, itu harus dibawa ke gereja. Oke. Sebagai persembahan. Ya. Dan itu saat perayaan Jalan Salib, terus ada perarakan untuk seremoni. Oke. Saya kira itu, Ya. ritual-ritual yang masih jalan. Ya. Nah, tadi saya minta supaya fokusnya bicara dengan tetangga sebelah. Kalau yang di dalam Oekusi, Oke. Oke. Tapi saya kurang tahu di Kefa apakah hal yang sama. Pertama maus ne'e sei iha ka lae, ba hanesan ohin ita ko'alia ne'e. Mas iha Oekusi ohin ha'u dehan ne'e. Di Oekusi masih ada. Tapi itu iha eventu ruma mak tenke halo hamutuk entre Oekusi ho Kefa. Ba ida-ne'e maka untuk event kebersamaan antara Oekusi dengan NTT, bahkan mungkin di tingkat rumah adat, tidak perlu di tingkat kota, tapi di tingkat keluarga atau di tingkat adat itu ada yang tidak, yang harus dilaksanakan bersama. Sin, akontese, terjadi, karena banyak orang Oekusi yang pada zaman dahulu berdomisili di sana, karena seperti tadi Bapak sampaikan tadi melalui penelitian itu, itu terjadi, masih ada hubungan di sana, bakar lilin masuk ke Oekusi, dari Oekusi juga bakar lilin di Kefa, di Kupang, karena ada hubungan darah dari keluarga yang pada saat itu. Atau mungkin tanya, kalau ritual itu biasanya kan ya kita tadi lewat leluhur, tapi juga kan lewat penampakan alam. Ya, ada gunung misalkan, atau batu. Apakah ritual bersama, misalkan datang untuk melakukan sebuah ritual, iha foho ka fatuk boot ne'e? Nah, ne'e iha ka lae, entre Oekusi ho Kefa, nune'e mós orsida, Bobonaro ho Narsá, por ezemplu, tau fatuk boot ida ne'ebá, dehan ne'e lulik, ita tenke bá halo hamutuk ritual balun iha ne'ebá. Ne'e iha ka lae, akontese ka lae? Ha'u hanoin mai iha vila laran ami la haree atividade ne'e, mas karik iha área fronteira hanesan ohin señór ne'e dehan, Pak Anis mengatakan mungkin ada antara Pasap dengan tetangga sebelah Eban, antara Sitrana dengan Oepoli, antara Oesilu dengan Napan, itu ada di perbatasan. Ya. Karik ba señór Cirilo, iha ka lae hanesan sinál natureza ne'ebé maka iha fronteira, ou dala ruma iha Bobonaro, ou iha Belu, ne'ebé maka ema bá halo ritual tinan-tinan hamutuk, atu hetan matak malirin, ou atu nahe biti boot hamutuk ba rezolve problema ruma. Di'ak, regularmente la akontese, maibé iha atividade importante balu ne'ebé maka merese sira atu tuur hamutuk. Ha'u observa liu de'it, hanesan ohin ha'u-nia pai sira husi Belu, Kefa hato'o tiha ona. Bele silénsiu uitoan, kolega sira. Favór ida, média, kolega sira, diskute neineik uitoan. Obrigadu. Tuir ha'u-nia observasaun jerál ba munisípiu tolu iha liña fronteira, liuliu ha'u haree liu ba iha Oekusi, inklui ba iha problema hirak ne'ebé liu iha Covalima. Problema primeiru mak ha'u identifika ne'e maka problema ladún fó oportunidade ita-nia ema sira atu tuur hamutuk. Ne'e tanba saida? Ninia razaun ne'e ba ohin ha'u hatete tiha ona. Hukum dan regulasi negara, kedua negara. Ezemplu, ita-nia komunidade husi parte Malaka, ninia animál tama, mai buka iha área Fatumea. Se ita-nia komunidade baibain sira mak haree, ne'e la iha problema. Mas se kuandu parte seguransa mak haree, ne'e konserteza bele kondena, viola ona territóriu Timor-Leste, i intervein direta ho forsa ne'ebé mak iha. Loloos, tanba ne'e mak la sala ha'u rekomenda hela. Loloos, autoridade seguransa kaptura, depois fó oportunidade parte rua tuur hamutuk hodi solusiona sira-nia problema liuhusi prosesu Nahibiti. Depois maka i kuandu iha violasaun regulasaun ruma maka rigorozu, foin ita aplika ba iha prosesu jurídiku nasaun nian. Obrigadu. Ya, obrigadu barak. Ba lia-na'in husi Covalima, iha ka lae, iha fatin ruma baliza, iha ne'e Fatu Lulik ho Fatu Mean, ho Maukatar. Maka baliza diretamente iha serimónia rituál ka lae, lori bele atu rezolve karau ka na'ok sasán ka foti sasán ka, ou bele mós atu halo matak malirin tanba ema rua ne'e bá mai. Iha ka lae, iha durante ne'e halo ka lae? Ida-ne'e ha'u hanoin liuliu ba sira ne'ebé mak tuur iha baliza fronteira loloos. Hanesan ami iha rai-klaran Kamanasa ne'e hanesan dook uitoan. Maibé ha'u hanoin kona-ba buat sira-ne'e husi ema ne'ebé mak be sai hanesan polísia sira ne'ebé jaga iha ne'ebá ou saida. Maibé ami hanesan lia-na'in, buat ne'ebé mak ita atu hotu-hotu simu matak malirin hamutuk, entaun ida-ne'e tenke Nahibiti boot, ita tuur hamutuk, para hodi fó-hatene ba Estadu dehan katak ami hakarak atu halo rekonsiliasaun ou dame hamutuk ho ita-nia maun-alin sira ba sorin balu, para ita hamutuk labele saida, labele baku malu ka, hirus malu ka, halo oinsá, ne'ebé ida-ne'e tenke halo Nahibiti boot sorumotu ruma para na'i-ulun sira bele bolu. Ami lia-na'in sira hein prontu de'it atu wainhira ita atu halo kultura hamutuk. Oke, di'ak. Perguntas ikus ba lia-na'in na'in-tolu. Tinan-tinan fulan Outubru ne'e ita iha loron ba to'o ai-funan, ba matebian sira. Ne'e mós parte ida hanesan ita atu bá simu matak malirin? Ou iha tradisaun ne'e uma-lisan sira organiza simu matak malirin. Loos ka lae? Bá simu malus, bá simu buah iha uma lulik, lori fila. Iha ita-nia maluk sira iha sorin ne'ebá. Balun mai iha ne'e. Relasaun ida-ne'e ne'e kotu tiha. Tanba sira-nia uma lisan iha ne'e, sira-nia uma lulik iha ne'e. Entaun oinsá mak ita-boot na'in-tolu nia haree, sira maske hela iha sorin, sira bele simu nafatin matak malirin. Hasahe kohe ba uma lulik. Situasaun ida-ne'e oinsá maka ita-boot sira haree? Ba Paulo. Ita atu simu matak malirin hamutuk. Tanba ita oras ne'e ita iha nasaun ida-idak ne'ebé husi autoridade kompetente, husi governu, só sira mak bele autoriza, la'ós ita oras ne'e naran bá malu arbiru, ne'ebé ita só autoriza husi governu de'it mak ita bele ho sira tuur hamutuk, ou bolu sira, ou sira mak bele autoriza ita, dehan katak ami bele bá simu matak malirin iha sorin ne'ebá ka lae. Ne'e só Estadu mak bele hatene, husu bele ami atu fó lisensa ba ami atu bá simu matak malirin iha ne'ebá ka, ou sira atu mai simu matak malirin iha ne'e mai. Tanba ami ne'e kultura ida de'it. Hanesan ohin ha'u ko'alia. Ne'ebé, halo buat hotu-hotu iha ne'ebá, iha ne'e mai, só autoridade kompetente mak bele hatene buat sira-ne'e, husu ba governu aban-bainrua, ida hanesan ne'e ne'e, atu bele fó lisensa ba ami, bele ami atu bá halo ami-nia lulik ka iha ne'ebá. Tanba ami lulik hanesan, ami hakla'o ami-nia kultura ne'e hanesan. Hanesan ohin ha'u ko'alia ona dehan, sa'u-batar, buat hotu-hotu, ami ne'e hanesan. Maibé atu bá mós limitadu. Tanba lei la iha para ita atu bele la'o bá, la'o mai. Hanesan ohin sorin bá mós hanesan. Dala ruma sira mós iha autoridade atu fó lisensa ka lae. Tanba ida-ne'e mak ami husu ba autoridade husi sorin, husi ne'e mai, sira-ne'e mak bele ligasaun ba malu, to'o malu, katak aban-bainrua, se karik sira halo sira-nia lulik ka, sira-nia buat adat ruma ka, atu bá simu matak malirin, iha ne'ebá, iha ne'e mai, ne'ebé bele la'o ami bele hodi hatene. Di'ak. Ya. Di'ak, ba husi Bobonaro oinsá lala'ok sira hanesan ne'e? Atu responde preokupasaun ida-ne'e iha dalan rua de'it. Primeiru, Estadu loke oportunidade ka, loke liña fronteira ho ninia kritéria balu. Segundu, simplifika dokumentu atu ita-nia komunidade sira bele halo pasa fronteira. Tanba la iha posibilidade ka ekonomia ruma husi ita-nia komunidade parte rua atu trata dokumentu formál. Agradese ba governu tanba komprometidu atu prepara border pass ba komunidade fronteira hodi fasilita bá mai Timor-Leste ou Timor Osidentál. Obrigadu barak. Ba Sin, ha'u hanoin ba ida-ne'e, ne'e akontese, la'ós de'it sira ne'ebé mak hela besik iha área fronteira ne'e mak bele halo atividade kulturál ne'e, maibé tama mai to'o iha vila laran, katak ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak agora sai sidadaun iha Indonézia ne'ebá, nia bahasa karik ne'ebá nia buka servisu. Mas ninia knuuk, ninia knua, ninia lulik, nia bee lulik, fatuk lulik iha ne'e. Tanba ne'e maka akontese, kuandu iha Oekusi, família husi atu halo uma lulik, nia família sorin balu ne'ebá fó hatene. La mai hotu, ida de'it mak mai mós, la'ós problema. Ne'e reprezenta família sira hotu iha ne'ebá. Ida ne'ebé mak la mai, ninia liman etu ne'e haruka mai. Liuhusi ida ne'ebé mak tama mai. Ne'ebé ida-ne'e la'o hela. La iha problema ba ida-ne'e, to'o finaliza servisu ne'e tomak, rituál halo, sira-nia prezensa hotu iha ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e la'o. Durante ne'e ami haree, tanba ne'e maka ita-nia problema ida maka horiseik kria tiha ona border pass, derrepente para. Ida-ne'e mak difikulta. Horiseik ami hanoin katak se bele lintas batas ne'e, hanesan atividade ne'e iha parte tolu, desportu, kultura ho rekonsiliasaun ne'e, se bele ita la'o vistu. Karik bele, ou bele uza border pass, para ita bele fasil bá iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ami-nia intensaun ne'e para bele relasaun ne'e bele di'ak ba área sira ne'ebé mak besik ho fronteira. Se ida-ne'e labele, dehan ita atu ho pasaporte mós la'ós problema, hanesan sidadaun iha sorin balu, sidadaun iha Timor, ita tenke kumpre regra governu rai rua ne'e atu ita bele la'o. Di'ak. Ida-ne'e. Obrigadu. Basa liman ba ita-nia oradór sira, ita-nia alin-na'in sira, Pak Manaf, Pak Ose, terima kasih banyak. Jadi dari tadi diskusi kita hampir 2 jam. Banyak hal yang bisa digunakan sebagai alat untuk terus meningkatkan dan memperkuat hubungan kedua negara, terutama masyarakat perbatasan, dan salah satu hal itu adalah budaya. Jadi budaya entah itu dalam bentuk bahasa, dalam bentuk tarian, dalam bentuk ritual-ritual, itu menjadi simbol untuk penguatan. Memang ada karena evolusi, ada yang kemudian dilangkahi. Jadi tidak dilaksanakan secara runut, ya. Termasuk komunikasi yang paling sederhana, kan. Tapi orang kira komunikasi yang sederhana dan cepat adalah lewat surat dan ini. Tapi padahal yang paling penting adalah secara lisan itu sampai atau tidak. Nah, itu yang kemudian hilang. Tapi ada juga yang masih bisa dan harus terus dikembangkan. Jadi, salah satu kegiatan seperti ini adalah upaya untuk kemudian terus. Nah, kita berharap sebenarnya teman-teman dari Sekretaris Negara Urusan Seni Budaya itu kemudian nanti menindaklanjuti. Tadi kalau dari NTT banyak sekali penelitian, karena saya punya teman, para antropolog, sejarawan banyak sekali dari NTT, dan kadang-kadang bicara dengan mereka, termasuk Pak Yohanes tadi memberi, itu mak yang kurang di Timor Leste. Jadi penelitian-penelitian antropologis, hubungan kekerabatan lewat bahasa, lewat adat itu hampir tidak, belum maksimum. Nah, tadi mestinya Padre Miguel yang akan memoderasi ini, beliau baru lulus dari Unwira. Jadi antropolog, nulis buku tentang Mambae, komunitas Mambae. Nah, komunitas Mambae itu komunitas paling besar di Timor Leste. Nah, dan itu ditelusuri juga bisa sampai ke sana. Nah, penelitian-penelitian seperti ini yang belum maksimum. Jadi tadi saya coba mengorek lebih jauh sehingga ini bisa menjadi catatan. Jadi para presiden otoritas di sini harus mulai memikirkan bagaimana itu diteliti dan ditulis, kemudian diperkenalkan. Kalau ada kementerian kebudayaan, ini ditulis dan kemudian di tengah. Nah, kita akhiri sesi diskusi antara kita sampai di sini. Nanti kita akan istirahat dulu, makan siang. Setelah itu makan siang, baru kita buka dialog dengan para peserta. Ya, nah, nanti mungkin masih banyak yang akan mereka tanyakan karena mungkin ini para ahli-ahli di sini, jadi mereka akan lebih banyak pertanyaan. Kita akan break makan siang jam 12.30 sekarang. Nah, kemarin 1 jam, sekarang kita punya 1,5 jam. Jadi jam 2 kita kembali ke sini, habis makan siang, dan kita mulai dengan sesi dialog terbuka, dan nanti kita akhiri dengan tanggapan atau critical review dari Profesor Aniceto dan juga Maun Selino untuk melihat bagaimana kita menjawab beberapa tanya. Jadi, ita basa liman ba sira na'in-lima, obrigadu barak akompaña ona, ita bá almosu, i depois ita fila fali mai iha tuku 2 loloos. Bom almoço. Terima kasih, Pak. Ya.